Forseti vill tilkynna að borist hafa 2 bréf frá sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra þar sem óskað eftir frest til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurn á þingskjali. Á þingskjali 432 starfsmenn ráðuneytisins og stofnana á málefnasviði ráðherra frá Þorsteini Sæmundssyni og 383 ráðherrabíla og bílstjóra frá Birni Leví Gunnarssyni. Einnig hefur borist bréf frá fjármála- og efnahagsráðherra þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurn á þingskjali 416 starfsmenn opinberra hlutafélaga frá Þorsteini Sæmundssyni. Útbýtt á fundinum. Þingskjal 633, veiðigjöld og fleira, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Þingskjal 634, Vestmannaeyjaferja, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Þingskjal 641, sveitarstjórnarlög, nefndarálit annars minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Tekið fyrir á ný 8. dagskrármálið, kosningar til sveitarstjórna, frumvarp, 40. mál, þingskjal 603, breytingartillaga 628, 3. umræða. Til máls tekur hv. Brynjar Níelsson, 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suðurs. Hæstvirtur forseti. Ég svolítið að reyna að skilja þetta frumvarp og hver sé tilgangurinn með því. Ég heyri hér stundum í helstu stuðningsmönnunum að þau vilji auka ábyrgð og treysta betur ungu fólki til að taka ákvarðanir sem getur skipt þau máli. En það kannski sem merkilegast að þetta sama fólkið að uppistöðu til og er ekki til að treysta ungu fólki til eins né neins. Ekki einu sinni að kaupa alla vörurnar sem til eru í kjörbúðinni. Það er einhverjar mótsagnir í þessu. Og ég hef oft sagt að sjálfur að ég er mjög tilbúinn til að treysta ungu fólki meira heldur en gert er. Og ég hef sjálfur og var alltaf á móti því að hækka sjálfræðisaldurinn úr 16 í 18 ár. En í mér, ef ég man rétt, þá var það nú mesta áherslan hjá þeim flokkum sem styðja þetta frumvarp mest sem vildu hækka sjálfræðisaldurinn. Þannig að þetta er mótsagnakennt og maður hefur grun það að það sé eitthvað annað sem liggur að baki heldur en það að það sé svo allt í einu orðið svo mikið traust til ungs fólks. Ég hefði viljað skoða þetta mál í miklu stærra samhengi. Ég hefði viljað fara almennt í það hvenær við eigum að treysta fólki að taka ákvarðanir um líf sitt, hvort sem það er fjármál eða eigin málefni. Er ásættanlegt að lækka þann aldur til að mynda úr 18 árum í 16 ár? Það er alveg til skoðunar. En við höfum ákveðið að allir séu börn til 18 ára aldurs, eru þá ekki sjálfráða og ekki fjárráða, af því að menn hafi ekki nægan þroska til að taka ákvarðanir um eigið líf fyrr en á þeim aldri. Það er niðurstaða þingsins. Svo allt í einu kemur hér núna fram frumvarp þar sem við ætlum að treysta þessu sama fólki sem við treystum ekki til neins annars til að kjósa til sveitarstjórna. Sem ég held að við öll viðurkennum að slíkum kosningarétti fylgir mikil ábyrgð. En núna ætlum við bara að leggja þessa ábyrgð á ungmennin en þau helst ekki að bera ábyrgð á neinu öðru eða mjög fáu.
En það ekki bara þetta sem skiptir máli. Það skiptir líka máli að þegar við erum að breyta kosningalöggjöf að það sé sæmileg sátt við það. Það sé ekki gert hér í flýti og í miklum ágreiningi. Það hefur komið fram breytingartillögur það að fresta þessum sinn, eða fresta gildistökunni, en því var hafnað. Þetta skal einhvern veginn keyrt hér í gegn. Og það þrátt fyrir mikil andmæli Sambandi sveitarfélaga sem sér framkvæmdina og telur að það sé of skammur tími núna fyrir kosningarnar og ýmislegt getur komið upp. Það svo sem alveg í samræmi við niðurstöðu og tilmæli frá Evrópuráðinu að ekki skuli farið í miklar breytingar á styttri tíma en ári fyrir fyrirhugaðar kosningar. Hér auðvitað miklar breytingar að ræða. Það eru miklar breytingar. Þetta snýst ekki bara það að fjölga nokkrum á kjörskrá. Þetta grundvallarbreyting. Og það koma auðvitað upp praktísk vandamál kringum svona. Og þá keyrði hérna núna gegnum þingið, þrátt fyrir það að sérfræðingar í dómsmálaráðuneytinu vara mjög við þessu. Og það nú ekki langt síðan að menn voru hér gargandi í þingsal yfir því að við tækjum ekki nógu mikið mark á sérfræðingum í ráðuneytunum. Það bara örstuð síðan. En núna skipta sérfræðingarnir í ráðuneytinu engu máli. Þetta skal bara keyrt í gegn í miklum ágreiningi, þvert á ráð sérfræðinga, þvert á tilmæli frá Evrópuráðinu, bara því að við höldum einhver okkar að við séum að fara að græða á því að 16 og 17 ára krakkar munu kjósa okkur næstu sveitarstjórnarkosningar. Það ekkert annað að baki þessu. Það engin önnur skynsemis rök að baki þessu frumvarpi. Og ég get ómögulega skilið það. Að það sé einhver munur á kosningum í sveitarstjórnir eða Alþingi hvað þetta varðar. Ábyrgðin alveg jafn mikil hjá kjósendum, hvort sem að ræða sveitarstjórnir eða Alþingi. Og ekki breytum við þessum aldri til Alþingis nema breyta stjórnarskránni. Þannig að menn hafa talið það mikilvægt að lögræði og kosningaréttur fari saman. Og auðvitað það mikilvægt. Við getum líka séð ýmis praktísk vandamál við það að ólögráða einstaklingur hefur kosningarétt. Við erum svona vandræða svolítið með það, hvað felst í því að vera forsjáaðili barns. Hvað þetta takmarka rétt barnsins sem það hefur að öðru leyti kannski. Við getum séð til dæmis það praktíska vandamál eða raunhæft vandamál að ef 16 ára og 17 ára þarf að kæra sig inn á kjörskrá. Getur það kært sig sjálft inn á kjörskrá? Nei. Það ekki lögráða. Og ef foreldri segir bara nei, ég kæri þig ekkert, ég hef mig grunað þú að þú ætlar að kjósa einhverja tóma vitleysu. Ég kæri þig ekkert inn á kjörskrá. Þetta eru vandamáli sem við stöndum bara frammi fyrir þegar við erum í þessum flýti, hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Það ýmis svona praktísk vandamál. Nei, við erum ekki tilbúin að skoða það. Við skulum keyra þetta í gegn 1, 2 og 3.
Þetta frumvarp vanhugsað. Það er ágreiningur það og ég held að það væri skynsamlegt að draga það bara til baka og koma með það aftur síðar, þá í tengslum við almenna umræðu réttindi ungmenna, hvað þau að vera mikil. Sjálfur ég mjög hlynntur því að færa niður aldurinn í 16 ár. Að fólk fyrr taki ábyrgð á sjálfu sér, almennt. Ég er bara mjög hrifinn af því. Allavega vil ég skoða það mjög vel og tel að getur vel verið að það sé skynsamlegt. Ég treysti ungu fólki mjög vel. Miklu meira heldur en bara að kjósa til sveitarstjórna. Ég vil gjarnan hafa miklu meiri þátttakendur í samfélaginu og eigi að hafa miklu meiri áhrif. Þau eru auðvitað orðin nokkuð sjálfstæð 16 ára. Skólaskyldunni lokið. Nei, ég var nú ekki byrjað að kíkja á konur þá eins. Það er nú bara þannig að það er alveg hægt að treysta ungu fólki og ég treysti því mjög vel. En ég vil ekki rasa ráð fram. Ég tel að það geti ekki farið saman að vera ólögráða og hafa hana rétt. Þannig að ég tel miklu nær að við einfaldlega skoðum það að lækka lögræðisaldurinn, færa almennt aukna ábyrgð á ungmenni. Það kann auðvitað vera flókið, það kann að þýða við þurfum að undirbúa það vel, en það er umræða sem ég vil gjarnan taka og ég lít svo almennt á að réttindi og skyldur eiga að fara saman og ábyrgð, en ekki tína svona eitt og eitt atriði fram, svona að því að menn telja að það getur hentað sér eitthvað tímabundið. Það finnst mér ekki góð vinnubrögð og mér finnst það ekki góð vinnubrögð að afgreiða svona í ósætti. Ég veit að þetta er þverpólitískt mál, þetta er ekki flokksbundið, þetta er ekki ríkisstjórnarmál, en það breytir því ekki. Alþingi á ekki að vinna með þessum hætti, á ekki að afgreiða svona í ágreiningi og á að skoða þetta í miklu víðara samhengi, fara að ráðum, hv. þingmaður Þórhildur Sunna, fara að ráðum sérfræðinga í ráðuneytinu, eins og þingmaðurinn har oft talað sérstaklega áríðandi þessu máli, og fara betur yfir þetta. Okkur liggur ekkert á og ég vonast til þess að menn íhugi afstöðu sína, endurskoði afstöðu sína. Já, það er nú ekki hægt að stóla á það hjá öllum hér. En það getur verið mikilvægt að fara betur yfir þetta, skoða þetta betur og ná miklu meiri sátt. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn óska eftir að veita andsvör og því stytti síðar andsvar í 1 mínútu. Fyrst til að veita andsvör er hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég er farin að skilja betur af hverju hlutirnir gerast hægt hjá Sjálfstæðisflokknum þegar það er erfitt að breyta svona smávægilegu atriði að færa kosningaaldur niður um 2 ár með einhverjum 5-6 vikna fyrirvara. Þetta er engin grundvallarbreyting og það er bara mjög mikilvægt að hafa það í huga þegar við ræðum þetta, að þegar Evrópuráðið er að vara við breytingum á kosningalöggjöf þá er verið að tala um grundvallarbreytingar á kosningalöggjöf. Að stækka kjörskrána 3% getur aldrei talist einhver grundvallarbreyting á kosningalöggjöf. Ég myndi nú kalla þetta frekar einhvers konar afstillingu. Mér mislíkar reyndar í máli hv. þingmanns að það sé í að því að hér liggi einhverjar annarlegar hvatir að baki. Ég held að við séum bara öll sammála um það að við treystum 16 ára, 17 ára unglingum til að kjósa. Og ég heyri ekki annað heldur en að hv. þingmaður sé mér sammála um það. Ég get bara fyllilega tekið undir það að við getum þá tekið þau mál síðan varðandi sjálfræðisaldur og fjárræði og rætt í framhaldinu.
mér hugsað til afstöðu Sjálfstæðisflokksins þegar kemur að endurskoðun stjórnarskrár, að það sé mikilvægt einmitt að taka svona endurskoðun í áföngum og brjóta þetta niður í ákveðna hluta. Og er það ekki það bara ágætt að segja að ef við treystum 16 ára unglingum til að kjósa, leyfum þeim það og skoðum síðan í framhaldinu hvort að endurskoða eigi einmitt á sjálfræði, fjárræði og kjörgengi og láta það fylgjast að. Sé ekki því til fyrirstöðu. Varðandi sérfræðinga dómsmálaráðuneytisins þá skilst mér að þeir hafa nú ekki haft mjög miklar áhyggjur af þessu þegar þeir komu fyrir nefndina fyrir 5 vikum síðan, en allt í einu stórkostlegar áhyggjur nú fáeinum vikum síðar. Ég spyr háttvirtan þingmann, er ekki ágætt bara að byrja á þessu og taka svo einmitt höndum saman að klára endurskoðun á því sem að ég held að ég og háttvirtur þingmaður séum bara sammála að endurskoða hina þættina líka. Svarar hans í fyrra sinn hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. Forseti. Ég sagði nú ekki að verða annarlega hvatningslagi að þessu. Popúlismi telst ekki til annarlega hvata, bara venjulegt lýðskrum. Það er ekkert annarlegt við það. Þetta er ekki smávægilegar breytingar. Það er miklar breytingar að breyta kosningaaldri. Og það eru praktísk vandamál kringum. Það verður ekkert hjá því komið að viðurkenna það. Það er, og ég tók með þess að dæmi praktískt vandamál, það er það að kæra inn á kjörskrá. Það er bara til dæmis eitt. Við erum ekkert á móti breytingum. Og allar breytingar, alvöru breytingar í samfélagi frá stríðslokum hafa verið á vegum Sjálfstæðisflokksins. Það vill svo til. Nei, við erum komin í stórkostlegt samfélag. Besta samfélagi heims eða sumir. Þannig að þetta er allt einhver misskilningur. Það er bara þetta sem skiptir máli, hv. þingmaður, er það að svona breytingar sem eru heilmiklar í raun séu gerðar í sæmilegri sátt og ég er alveg viss það að það er hægt að ná sátt í þessu máli. En það bara menn vilja það, að því menn þurfa að keyra þetta fram akkúrat fyrir þessar kosningar. Það var lagt fram í desember í fyrra, þingmannamál lagt fram í desember, hafa aldrei hingað til, svo ég veiti til, náð afgreiðslu hér í mars. Í mars. Þetta hefur aldrei gerst, svo ég veiti til. En frumvarpið er alveg jafn vont fyrir það. Og menn geta aldrei sagt það, og alls ekki hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson, að hér sé eitthvað annað á ferð heldur en kosningaskjálfti fyrir næstu kosningar. Forseti vill árétta þingmenn að virða ræðumenn þannig að ef þeir ætla að vera með frammíkölla þá séu þau stutt og snört, það er hefðin, og ekki vera með svona gjam, svona sífellt gjam. Þá veitir ansvar í síðara sinn hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég held að við verðum þá bara að vera ósammála það, hv. þingmaður og ég, að þetta sé einhver grundvallarbreyting. Mér þykir þetta ekki mjög mikil breyting að víkka kosningaaldurinn með þessum hætti. Ég hef svolítið gaman að því hvað þingmenn Sjálfstæðisflokksins eru miklir kerfiskallar. Það virðist vera nefnilega að helstu áhyggjur þeirra séu að þetta sé svo erfitt fyrir kerfið að bregðast við þessu með tilhlýðilegum fyrirvara. Ég held að þetta væru einmitt boðberar frelsisins og að kerfið ætti ekki að vera svona ráðandi í þessu öllu saman. En nú er allt í einu helsta áhyggjuefnið orðið að sveitarfélög hafa ekki nægan tíma til að undirbúa sveitarstjórnarkosningar af því það fjölgaði 3% á kjörskrá. Þetta þykir mér merkileg rök. Ég hef ekki sömu áhyggjur af þessu. Ég held að það sé tiltölulega lítið vandamál að uppfæra kjörskrána í rafrænum heimi í dag. En mér þætti áhugavert að heyra þá nánari útlistun hv. þingmanns á því hvað er það sem er svona rosalega flókið við það að fjölga 3% á kjörskránni, tæknilega. Og svarar ansvar í síðara sinn hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti.
Ég ætla bara að lesa upp fyrir hv. þingmann samþykkt stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga sem var send hingað til okkar á þinginu. Það segir: Stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga tekur ekki efnislega afstöðu til þeirra breytinga sem lagðar til í frumvarpinu en telur varhugavert að samþykkja breytingar á lögum kosningar til sveitarstjórna nú þegar rúmlega 2 mánuðir eru til kosninga. Stjórnin bendir á leiðbeiningu frá Evrópuráðinu þar sem fram kemur að stöðugleiki mikilvægur varðandi kosningalöggjöf og telur að stjórnvöld og Alþingi eigi að starfa út frá þeirri meginreglu ekki séu gerðar meiri háttar breytingar á kosningalögum þegar minna en 1 ár er til kosninga. Þetta þeir sem eiga að framkvæma kosningarnar, hv. þingmaður. Og það heldur ekkert gaman mál. Ekki að hafa einhver vera kæruleysislegur í hugsi yfir því að kosningar eitthvað klikka í því. Það stórmál kosningar klikka, eins og dæmi sanna. Það stórmál. Og þegar verður stórmál þegar það var að kæra hér inn á kjörskrá. Hvað ætlar hv. þingmaður að segja þá? Bara, úps, sorry. Nei, gerum þetta bara almennilega, hv. þingmaður. Þá veitir andsvör hv. Gunnar Bragi Sveinsson, 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, þakka hv. þingmanni fyrir ágæta ræðu og hægt að taka undir margt í ræðu þingmannsins. Það eðlilegt að við spyrjum okkur hvernig má vera að við viljum taka eitt atriði út úr öllu þessu mengi sem við erum með fyrir framan okkur þegar við horfum á unga fólkið okkar sem við að sjálfsögðu öll berum mikla virðingu fyrir. Flest okkar hér inni og mörg eiga börn, eiga unglinga jafnvel og ekkert langt síðan sum okkar voru jafnvel eða allavega telja sum okkar ekkert langt síðan, það er ekki nokkur ár reyndar. Við vorum unglingar, vorum að vasast í þessu, vorum að pæla þessum hlutum sjálf. En hv. þingmaður nefndi hér eitt atriði áðan að 16 ára ungmenni geti ekki kært sig á kjörskrá, enda ekki lögráða og hefur ekki þá sama rétt og þeir sem eru 18 ára og geta gert slíkt. En ég velti fyrir mér ef að 16 ára ungmenni sem vil gera athugasemdir við kosningar, getur sá viðkomandi kært kosningu, getur viðkomandi kært framkvæmd kosninga, getur viðkomandi haft þá, ber þeim sem hafa eftirlit að taka mark á athugasemdum þess sem ekki lögráða en mætir á kjörstað og kýs og sér að það eitthvað athugavert við kosningarnar. Ég held nefnilega að það sé ekki alveg búið að hugsa fyrir öllu sem getur uppkomið í þessi ferli öllu saman. Ég ekki á móti því að við lækkum kosningaaldurinn. Ég heldur ekki á móti því að við lækkum sjálfræðisaldurinn. Ég heldur ekki á móti því að við lækkum aldurinn að börn geti fengið, börn fyrir nú þetta er að segja þetta, að ungmenni geti mögulega nálgast eitthvað sem bannað í dag. Ég velti fyrir mig líka með tóbak og allt þetta. En ég er áhyggjur af því að við sem að taka eitt svona atriði út og ekki hugsa það til enda. Þess vegna ég sagt, samþykkjum málið, frestum gildistökunni, þannig hægt sé að vinna, undirbúa og gera þetta miklu betur heldur stefnir í það. Svarar andsvari fyrir sinn Brynjar Níelsson, hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. forseti. Ég held að sé alveg rétt hjá hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni að það ekki búið að hugsa fyrir öllu sem upp getur komið. Og þarna kom hv. þingmaður með fleiri dæmi heldur ég tók, sem ég auðvitað ekki búinn að skoða sjálfur. En þetta auðvitað raunhæf dæmi sem geta komið upp. Og þess vegna segir maður að það eiginlega nánast útilokað í mínum huga, nema þá að vandlegum undirbúningi einhverjum, að slíta þarna á milli, þar að segja lögræðis, eða sjálfræðis og lögræðisaldursins og kosningana. Það bara eiginlega gengur því miður bara ekki upp. Og ég get alveg tekið undir það að ég sjálfur ekki frá, ég get alveg sagt mig við það minnsta kosti, að skoða það að lækka lögræðisaldurinn, auka réttindi þar með ungs fólks, sem ég hefur raunverulega áður og löngu áður minnst á að ég teldi að ætti að skoða alvarlega. En það verður auðvitað ekkert gamanmál þegar við förum að glíma við öll
raunhæfi vandamál hér í kosningunum sjálfum og hvernig endar það svo ef öll framkvæmdin fer í rugl. Hvað verður kosningarnar? Geta það hreinlega eyðilagst? Er þetta það mikil vandkvæði á framkvæmdinni að niðurstaðan verður svo að þessu bara hreinlega ógildar? En það virðist ekki skipta fólki neinu máli hér í þessum ágæta þingsal. Það skal keyrt fram á þess að skoða þetta nánar. Ég tók undir það og greiddi atkvæði með því með breytingartillögunni að láta tíma líða aðeins, láta taka gildi síðar og þá höfum við þó allan tíma til að skoða þetta betur. Það var andsvar í síðara sinn Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, þakka þingmannunum svarið. Nú er þannig að það kemur fram í nokkrum athugasemda við þingmálið að menn eða aðilar eru fylgjandi málinu en leggja áherslu á það að það sé vel kynnt, það sé sett í fjármunir í að upplýsa í hverju þetta felst, fjalla lýðræði, fjalla kosningaþátttöku, ábyrgðin og allt þetta. Og ég velti fyrir mér hvernig það er að gerast á þessum stutta tíma þar til á að kjósa. Reyndar, ef ég maður rétt, að þá er hægt að byrja að kjósa eftir viku, eitthvað slíkt, utan kjörstaða eða kjörfundar, þannig að maður velti fyrir sig hvernig þetta á að ganga upp allt saman. Það annað sem er aðeins að brjótast í kollinum mér, vegna þess að ég held að það hafi ekki komið fram hér, allan hef ég hef það misst af því, að sá sem er 16 ára getur merkt við hvað hann ætlar að kjósa. Man má kjósa. En má viðkomandi vera á framboðslista, má viðkomandi starfa inn í kjördeild til dæmis, má viðkomandi fylgjast með kosningum, vera umboðsmaður lista. Ég held ekki, ég held nefnilega ekki eins og ég skildi allavega. Þannig er málið að þessir aðilar sem að bjóða þetta fram hérna núna, þeir eru eingöngu að veita þessum unga flokki leyfi til að setja krossinn. Svaraðansari síðara sinn Brynjar Níelsson, hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. forseti, ég bara þakka hv. þingmanni Gunnari Braga fyrir að bara draga fram fleiri atriði sem geta valdið miklum vandkvæðum við kosningarnar. Þetta er allt mjög góðar spurningar og ég tek undir allar. En það er bara spurning hvort að ég og hv. þingmaður getum sannfært aðra hér í þessum þingsalum að bíða aðeins með þetta. Ég hef bara efasemdir það með hvernig málflutningur hefur verið. Ég hef áhyggjur af því og áhyggjur mín hafa bara vaxið eftir því meira sem ég kynni mér þetta og meira sem ég hlusta á aðra. Og ég held að við séum bara hugsanlega á vegferð sem við sjáum ekki fyrir hörmungarnar, því miður. Síðastur til að veita andsvar Bergþór Ólason. 4. þingmaður Vesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Brynjari Níelssyni fyrir hans innlegg hér í þessa umræðu. Ég hef haft áhuga á atriðum sem snúa að samskiptum barna og foreldra í þessu samhengi öllu og auðvitað samræmi hlutana sem að hv. þingmaður Brynjar Níelsson hefur verið óþreytandi við að tengja inn í þetta mál allt saman. En það er eitt sem ég velti fyrir mér sem að kemur fram í áliti umboðsmanns barna sem var sent inn til nefndarinnar. Þar segir, með leyfi forseta, frá 16 til 18 ára aldri eru einstaklingar börn og því í forsjá foreldra eða annarra forsjáraðila. Mikilvægt er að löggjafinn meti hvort að forsjáraðili geti með einhverjum hætti haft áhrif á kosningarétt barna við núverandi aðstæður, til dæmis aðgengi að upplýsingum fyrir kosningar. Má í þessu sambandi nefna sendingu markpósta, aðgang stjórnmálaflokka, skólum eða nemendafélögum, til dæmis grunnskólum, en lækkun kosningaaldurs mun hafa í för með sér að hluti 10. bekkinga, hluti 10. bekkinga mun öðlast kosningarétt. Mikilvægt er að tryggja að foreldrar geti ekki með einhverjum hætti haft áhrif á kosningarétt barna verði kosningaréttur lækkaður. Tilvitnun lýkur. Nú er það þannig að þetta, í mínum huga þá er ekki einfalt að leysa þetta því að þarna stangast væntanlega á forræðisréttur foreldris við þennan nýtilkomna kosningarétt barnsins sem að telur sig og samkvæmt áliti umboðsmanns barna á þá að vera í fullum rétti til að leita sér upplýsinga með hverjum þeim hætti sem barninu hugnast.
og það væri áhugavert að heyra hvort að hv. þingmaður Brynjar Níelsson hefur skoðað þennan vinkil málsins, af því ég veit hann er vel inn í þessum málum. Svara fyrir andsvari Brynjar Níelsson, hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. forseti, ég minntist aðeins á þetta í ræðu minni, þessi flóknu þá atriði sem snúa að forsjá og svo eitthvað sem eru réttindi í lögum. Hvað felst í því að foreldri hefur forsjá í barni? Hverju ræður það yfir? Hver eru áhrif þess? Þau hljóta að vera mikil, eðli málsins samkvæmt. Og þess vegna tók ég þessi dæmi. Hvað ef það verður hér einhver árekstra hvað þetta varðar, milli barns og foreldris? Hvernig endar það? Þess vegna segi ég, það er miklu eðlilegra og heilbrigðara að lækka þá bara kosningaaldurinn, förum í þá vinnu, lækka lögræðisaldurinn, förum í þá vinnu. Er það þannig að við ætlum í raun að treysta 16 og 17 unglingum til að taka ábyrgð og taka afstöðu sem skiptir þau máli? Ætlum við í raun að treysta þeim eða ætlum við bara að treysta þeim eitthvað sérstakt sem við teljum okkur hendi? Þetta er auðvitað kjarni málsins. Við erum alltaf að því. Í staðinn fyrir bara að segja, heyrðu, skoðum það hvenær á fólk að vera börn og hvenær er það orðið fullorðið. Við höfum tekið afstöðu til þess, það er 18 ár. En svo ætlum við einhvern veginn að breyta í þessu tilviki sem munu auðvitað bara rugla systemið, rugla kerfið, af því við erum svo mikil kerfiskalla Sjálfstæðismenn. Það ruglar kerfið. En það er ekki gott að rugla kerfið, það er ekki gott að kerfið er í rugli. Það kemur okkur öllum illa. Þess vegna er mikilvægt að fara þannig í þetta, við skoðum þetta í heild sinni. Erum við virkilega tilbúnir að treysta 16 og 17 eða ekki? Svarar andsvari síðara sinn Bergþór Ólason, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Brynjari Níelssyni fyrir svarið, fyrir ansvar. Ég held að sé skynsamleg nálgun sem kemur fram hjá hv. þingmanni hvað það varðar, þó að það vilji fæstir vera skilgreindir sem kerfiskallar, þá eru kerfiskallarnir nauðsynlegir og þetta verður að vera einhvern lógískt samhengi hlutanna. Og mér sýnist á öllu að með þessu máli eins og það er búið, þá séu menn meðvitað að stíga út úr slíku lógísku skipulagi. Ég held að það sé skynsamlegt sem að hv. þingmaður kom inn á hvað það varðar að fara í heildstæða endurskoðun á þessum málum, og þá þurfum við líka að gera upp við okkur hvort við treystum börnum, 16 ára börnum, til að höndla hluti sem við höfum ekki talið eða veitt þeim rétt til þess að hafa ákvörðunarvald yfir hingað til. En hvað hefur þingmaður skoðun því hversu hvaða tíma slík skoðun gæti tekið, svona í samhengi við það? Nú er verið að horfa til möguleika, það liggur fyrir breytingartillaga að fresta gildistöku tiltekinn tíma. Hver tímaramminn væri fyrir slíka skoðun? Svarar síðast andsvari hv. Brynjar Níelsson, 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. forseti, ég held að það var hægt að afgreiða þá 1 til 2 árum að fara í slíka endurskoðun öllu. En ég þykist samt vita að þeir sem eru mest styðja þetta frumvarp eru algjörlega á móti því að veita ungmennum nokkuð meiri rétt á öðru leyti. Þeir munu aldrei leyfa þeim að kaupa einu sinni sígarettur og sennilega ekki að veipa heldur. En það er gott að fá atkvæði þeirra. Ég treysti undir þess. Það er alveg rétt sem hv. þingmaður segir. Lógískt samhengi hlutanna er mikilvægt og kerfiskallar eru mikilvægir. Vegna þess að ef það molnar undir kerfinu, þá molnar undir okkur öllum.
En kerfið þarf ekki samt að yfirtaka allt, en það kerfi sem við höfum verður að virka. Til máls tekur undir fundarstjórn forseta Jón Gunnarsson, hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég hefði viljað hvetja hæstv. forseta til þess að sjá til þess og ræða það við formann stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar þingsins að nefndin verði kölluð saman til fundar. Sá fundur má að mínu fyrir mér vera haldinn þrátt fyrir að þingfundur sé haldið hér áfram. En ég tel að það sé mjög mikilvægt að nefndin fái fulltrúa sveitarstjórnarráðuneytisins og helst ráðherrann á sinn fund til að kanna afstöðu ráðuneytisins til þeirrar yfirlýsingar sem að stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga sendi frá sér í morgun. Eins tel ég nauðsynlegt og ekki síst kannski ljósið þeirra ummæla sem hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson viðhafði hér fyrr í dag þar sem að hann sagði að ég held hitt og þetta. Og ég vildi gjarnan fá betri upplýsingar til dæmis frá þeim sem að þurfa að uppfæra kosningakerfið. Hversu mikið þetta er. Það menn eru hér bara að taka afstöðu í mjög stóru máli á grundvelli þess að þeir halda hitt og þetta og að kalla hér eftir meiri upplýsingum. Og ég held að það sé nauðsynlegt að stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd hv. fái sérfræðinga úr dómsmálaráðuneytinu sem að þurfa að bera þessa vinnu ásamt sveitarstjórnarráðuneytinu til fundar við sig til að fara yfir þessi mál. Það er ekki hægt að fara þetta mál með þeim höndum og þeim málflutningi sem maður verður vitni hér að. Það er alveg ljóst og við erum við þessar aðstæður í þinginu núna og við þurfum að flýta okkur aðeins hægar. En þess vegna segi ég að þetta má mín vegna vera á fundurinn í nefndinni haldinn á meðan þingfundur heldur hér áfram. Forseti vill árétta við þingmenn að halda ræðutíma. Þetta voru 40 sekúndur umfram sem metið held ég allavega í dag, ef ekki í vikunni. Forseti mun jafnframt koma þessum ábendingum til skila. Til máls tekur áfram í 8. dagskrármáli, kosningar til sveitarstjórna, Bergþór Ólason, 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti. Við ræðum hér frumvarp til laga um breytingu á lögum um kosningar til sveitarstjórna. Fyrsti flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Það sem lagt er til að börn á aldrinum 16 til 17 ára fái kosningarétt. Það má segja að þegar mælti fyrir málinu í desember sé óhætt að segja að það hefur litið sakleysislega út og jafnvel hef ég heyrt á orð þingmanna sem segja að þeim leið óskaplega vel að hlusta á það hvernig málið var lagt upp og þetta væri svona, afsakið enskuslettuna, en feel-good mál. Það gæti öllum liðið vel með þetta. Síðan líður og býður og málið þróast og vinnst og þá fara einhvern veginn að koma í ljós að manni sýnist allt svona önnur sjónarmið, tækifærismennska, það er blásið á hluti sem að skipta virkilegu máli í þessu. Það er ekki nema nokkrir dagar síðan menn stóðu hér útþandir af réttlætiskennd og gerðu kröfu það að dómsmálaráðherra segði af sér eða lýsti yfir vantrausti á hana vegna þess að hún hefði ekki hlustað á sérfræðinga í dómsmálaráðuneytinu. Og hvað gerist núna? Það koma sérfræðingar úr þessu sama dómsmálaráðuneyti, vara við því hvernig haldið er á þessu máli. Þá bara allt í einu skiptir það ekki nokkru máli. Það skiptir bara engu máli. Af því hvatinn virðist vera einhver allur annar heldur en raunverulegur áhugi á að auka frelsi og sjálfsákvörðunarrétt barna á aldrinum 16 til 17 ára. Eins og hv. þingmaður Brynjar Níelsson kom inn á hér áðan, þá er þetta mjög svona sérvalin réttindi sem að henta ýmsum hér inni að eigin mati. Og ég, svo að það sé sagt, nú kann ég ekki alveg reglurnar hvað það varðar, en sem sagt hv. þingmaður sem nú er í forsetastóli sagði hér í gær að efnislega að þeir flokkar sem að teldu sig hafa minnstan stuðning þessa aldurshóps, þeir væru á móti þessu.
Og ég verð að viðurkenna að ég hafði ekki hugsað þennan vinkil fyrr en hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson setti þetta fram. Hvað gerist síðan í atkvæðagreiðslunni í gær? Í atkvæðagreiðslunni í gær, og ég af því ég veit að hinn ágæti þingflokkur Pírata eru duglegir í tölvuforritum og setja hluti þannig að þeir geti rýnt á með sýnilegum og skiljanlegum hætti, þá henti ég þessu inn í Excel og alls konar litakóða og þess háttar, og þetta var stórskemmtilegt að horfa þegar maður fór að sía á flokkana, hvernig menn kusu. Og þá kom í ljós að mesta fylgnin var hjá þeim sem að hafa mesta sannfæringu fyrir því að þeir hafa einhvern smá forskot í þessum hópi. Hjá þessum flokkum sem eru taldir hafa hóflegri stuðning í þessum aldursflokkum, þar var kosningin meira út og suður. Þannig að stundum lenda menn í því að eigin rök hitta menn fyrir. Og hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson lenti í því í gær, eða lendir í því núna, og fylgist með úr forsetastóli. Og þetta einhvern veginn, þessi bragur allur á málinu því miður. Þetta ágætismál sem ég held að mjög margir séu sammála efnislega. En að mér heyrist mjög margir sem eru sammála því að skoða það alvarlega að færa þessi réttindi til 16 og 17 ára barna. Þeir vilja það sé gert í einhverju samræmi við aðra hluti. Það sé ekki tekið út einhvern eitt afmarkað atriði og krakkar mínir, þið megi kjósa mig, en þið megi ekki gera neitt annað. Og það ekki góður bragur á þessu. Og það sama á við hvað það varðar að verklag í kringum málið á seinni stigum. Kapphlaupið hefur verið, nú er ég nýkominn hér til starfa, en ég hef ekki séð annað eins kapphlaup í nokkru máli eins og þessu. Ég ætlaði ekki að trúa því sá hraði sem nefnd afgreiddi mál háttvirt stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd afgreiddi málið út á, tíminn sem hún afgreiddi málið út á, eftir að það var klárað hér í annar umræðu. Það var komið út úr nefndinni aftur bara með smá ýkjum korteri seinna. Og einhvern veginn þar voru kallaðir fyrir á þessum nefndarfundi. Ég ætla nú ekki að nota orðið málamynda, en hann var alveg örugglega ekki eins djúpur og æskilegt hefði verið, miðað við þær athugasemdir sem fram hafa komið. Þarna komu á fundi í gærkvöldi, eða í kvöldmatarhléinu í gær, fulltrúar dómsmálaráðuneytis og menntamálaráðuneytis. Og þetta voru þessi sjónarmið fulltrúa dómsmálaráðuneytisins sem ég kom inn á áðan, sem hafði sett þessi sjónarmið fram í skriflegri umsögn sinni án þess að neitt væri með þau sjónarmið gert, setuðu þau aftur fram á fundi nefndarinnar í gær og aftur ekkert með það gert. Og þetta eru sömu fulltrúar og menn vildu nota sem megin rökstuðning fyrir því að ráðherra satt hér undir vantrauststillögu vegna þess að hún hafði ekki farið í einu og öllu að ráðum þessara sömu aðila. Og hér setjum við og ætlum að breyta kosningalögum bara nokkrum vikum fyrir kosningar. Utankjörfundaratkvæðagreiðsla hefst eftir viku. Þetta ægilega vondur bragur á þessu. Og það nú einhvern veginn þannig að því að margir hér inni eru viðkvæmir fyrir því þegar gagnrýni berst erlendis frá. Eftirlit öse með kosningum, menn hafa gert mikið úr því reglulega þegar athugasemdir hafa komið þaðan. En nú allt í einu, þegar á að velja út þetta eina atriði sem á að leyfa unglingum og börnum að njóta, ekki alls hins, bara þessa eina atriðis, þá skipta sjónarmið dómsmálaráðuneytisins, Samband sveitarfélaga, ÖSE eða hverra þeirra sem málið fjalla ekki nokkru máli. Það auðvitað ekki heil brú í þessari nálgun. Burt séð frá því, og ég ítreka að ég held að efnislegt markmið frumvarpsins
sé prýðilegt, en það þarf þá að gerast í víðara samhengi. Það er einhvern veginn það lítur afskaplega illa út, svo vægt sé til orða tekið. Ef við finnum okkur á þeirri braut núna að ætla að afgreiða þetta mál í miklum ágreiningi. Þetta mál er þess eðlis að það verður eftir því tekið og það er eitthvað markmið sem menn eru að uppfylla sem er einhvern veginn ekki hægt að tala um ef að menn eru tilbúnir að láta slíkar gusur yfir sig ganga. Það er ekkert mjög langt, af því nú hefur dómsmálaráðuneytið haft miklar áhyggjur af framkvæmdinni og kynningu og þar fram til götunum og sömu sjónarmið komu fram hjá fulltrúum menntamálaráðuneytisins, Sambandi sveitarfélaga, sem sendir inn mjög vel ígrundaða umsögn. Það er ekki langt síðan kosningar hér á Íslandi voru ógiltar. Það er bara innan við 10 ár. Þá voru bara heilar kosningar til svokallaðs stjórnlagaþings ógiltar. Og við eigum ekki að vera að taka svona áhættu með því að vera gera, og það er bara þannig, þó að hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson vilji meina að þetta séu smávægilegar breytingar. Þá er nú bara engu að síður þannig, hjá þessum aðilum sem ég hef vitnað til núna, dómsmálaráðuneytinu, Sambandi sveitarfélaga, þá er talað um þetta eins og þetta er, sem grundvallarbreytingu. Og ef að kappsmálið væri ekki það að ná bara þessum eina rétti fram fyrir þessar kosningar sem til nokkrar vikur, að unglingarnir og börnin fái bara kosningaréttinn, ekkert annað, þá væri þetta sára einfalt fyrir þá sem hér tala fyrir þessu frumvarpi að samþykkja þær breytingartillögur sem greidd voru atkvæði hér í gær og sambærilega liggur fyrir núna, þar sem gildistöku er frestað. Þannig að menn fái tilhlýðilegan tíma, forsvaranlegan, til að undirbúa málið fyrir kosningar að 4 árum liðnum. Ef að það væri einhver heilindi í þessari vinnu, þá myndu menn taka svona tillögu fagnandi og segja: heyrðu, við erum ánægðir með þessa nálgun, það er stór hópur þingmanna sammála meginmarkmiðinu og nú skulum við gera þetta vel og undirbúa þetta. En við bara erum ekki á þessum stað. Það vita það allir sem sitja hér inni. Við bara erum ekki á þessum stað. Þetta snýst því miður ekkert um það að gera þetta vel eða rétt. Þetta snýst bara um það að keyra þetta í gegn með öllum tiltækum ráðum. Svo að þessi 9.000 atkvæði kom inn í púllíuna fyrir sveitarstjórnarkosningarnar eftir nokkrar vikur. Og þetta er auðvitað nálgun sem við verðum við sem hér störfum við verðum að rísa yfir þetta verklag, gerum þetta almennilega og nálgumst málin þannig að sómi verði af. Mér langar hér, þetta er nú fyrsta ræða mín í þessu máli, þannig að ég gæti nú þurft að koma hér aftur upp. En mér langaði að nefna nokkur atriði úr umsögnum af því ég hef svolítinn tíma hér í þessari ræðu minni. En mér langaði til þess að koma inn á það sem fulltrúar dómsmálaráðuneyti segja í umsögn sinni. Þetta eru, með leyfi forseta, þá segir dómsmálaráðuneytið í umsögn sinni hér, þar sem verið að tala lögin, frumvarpið sem nú liggur fyrir, að það verði að fara vel yfir lögin þannig að ljóst sé að breyting á kosningaaldri kalli ekki á frekari breytingar. Það er einhver skoðun sem hefur farið fram, en ég er þess fullviss að hún er ekki eins ítarleg og hún þyrfti að vera og menn myndu framkvæma og með þeim hætti sem menn myndu framkvæma ef þeir hefðu tíma. Það er fulltrúar dómsmálaráðuneytis segja sömuleiðis, með leyfi forseta: framkvæmd sveitarstjórnarkosninga fyrst og fremst á sveitarstjórnarstiginu, þannig að hitinn og þunginn af framkvæmd kosninganna lendir þar. Grundvallarbreytingar, ég ítreka grundvallarbreytingar,
á lögum svo skömmu fyrir kosningar skapa hættu á að mistök verði í framkvæmd og mistök geta haft afdrifaríkar afleiðingar á gildi kosninga. Þá hefur Samband íslenskra sveitarfélaga einnig bent á í umsögn sinni málið að óvarlegt sé að gera grundvallarbreytingar á kosningalöggjöf svo skömmu fyrir kosningar. Þá almennt talið á alþjóðavettvangi að óvarlegt sé að breyta kosningalöggjöf skömmu fyrir kosningar. Það hljómar eins og ég sé að endurtaka mig, en það bara auðvitað að því að allar þær stofnanir og öll þau samtök sem hafa hvað mestan þunga í þessum efnum eru sömu skoðunar. Þau eru þeirra skoðunar að hér sé grundvallar reglubreytingar að ræða og þau eru þeirra skoðunar að þetta sé ótækt að keyra þetta í gegn með svona stuttum fyrirvara. Í þessu samhengi, bara við þessa málsgrein, vil ég aftur minna á það sem ég sagði hér rétt áðan, að það innan við 10 ár síðan kosningar á landsvísu voru ógiltar hér á landi vegna mistaka í framkvæmd og þetta spilar með beinum hætti inn í þau sjónarmið sem ÖSE setur fram, en í bókun Sambands sveitarfélaga, með leyfi forseta, bent á leiðbeiningar frá Evrópuráðinu þar sem segi að stöðugleiki sé mikilvægur varðandi kosningalöggjöf. Stjórn sambandsins telji að stjórnvöld og Alþingi eigi að starfa út frá þeirri meginreglu að ekki séu gerðar meiriháttar breytingar á kosningalögum þegar minna en 1 ár til kosninga. 1 ár. Núna eru til kosninga rétt rúmir 2 mánuðir. ÖSE heldur því fram að menn eigi bara alls ekki að hreyfa sig neitt ef það minna en 1 ár til kosninga. Og hérna ætla menn að ganga til þess hvað í grundvallarbreytingu. Þetta auðvitað gengur ekki. Við hljótum öll að átta okkur á því. Nú að endingu vil ég bara ítreka það að þetta fyrsta ræða mín í þessu máli og það margt sem ég hef ekki haft tækifæri til að koma inn á í henni, en nú liggur svona meginskoðun þingmannsins sem hér stendur fyrir og ég hvet þingheim til þess að nálgast mál með þeim hætti að draga minnka asann, gera þetta vel og þannig að lógískt samhengi og samræmi séu í hlutunum. Tveir háttvirtir þingmenn óska eftir eitt andsvör. Fyrst Óli Björn Kárason, háttvirtur 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni fyrir hans ágætu ræðu. Þetta nú fyrst að segja að ef að ég léti hagsmuni míns flokks ráða för, þá ætti ég að vera helsti talsmaður þess að þetta frumvarp yrði afgreitt hér og það með hraði. Vegna þess að ég sannfærður það að Sjálfstæðisflokkurinn á töluvert mikið fylgi og meira fylgi meðal yngri kjósenda, þar að segja 16 til 18 ára, heldur flest allir aðrir flokkar hér inn í þessum þingsal. Nei, ég held að það sé rangt hjá þér, háttvirtur þingmaður, en gefðu mér nú aðeins tíma til að eiga orðastað við ræðumann. Ég hins vegar vil spyrja háttvirtan þingmann, ég ekki alveg klár á því hvort að hann almennt fylgjandi því að við ákveðum það að kosningaaldur skuli vera 16 ár, skuli vera 16 ár ekki bara í sveitarstjórnarkosningum, heldur í alþingiskosningum, í forsetakosningum og í þjóðaratkvæðagreiðslum, vegna þess að þar ég, það vil ég gera og leið vil ég færa sjálfræðisaldurinn niður. Það eru ýmsir fingurbrjótar auðvitað þar sem við þurfum að fara í gegnum, ég geri mig grein fyrir því, og auðvitað kjörgengi. Þannig að ég tel að það sé eðlilegt og sanngjörn krafa þessa fólks, þessa ungmenna sem að fara að taka við á okkur, 16 ára í dag, að þau geti líka og eigi þann skýlausa rétt að geta boðið sig fram til sveitarstjórna, til Alþingis og þess vegna líka til embættis forseta lýðveldisins.
Er hv. þingmaður með mér í þessari för? Og þar andsvar í fyrra sinn Bergþór Ólason, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir spurningarnar. Ég held að farsælast væri að setja af stað vinnu, heildarskoðun í þessum efnum, þar sem menn færu yfir réttindi og skyldur barna og unglinga á þessum aldri sem ræðir, eitthvað upp fyrir og bara öll þessi réttindi sem eru aldurstengd með einum eða öðrum hætti. Og ég hef ekki í sjálfu sér komið mér upp, ég hef ekki skoðun á því hvort að 16 árin séu rétti aldurinn, en ég vil að það sé samhengi þarna á milli. Og í mínum huga er algjörlega augljóst að það þarf að fara saman rétturinn til að kjósa og bjóða sig fram, svo dæmi sé tekið, að því hv. þingmaður spurði nú sérstaklega það atriði. En það er einhvern veginn þessi tilhneiging til að grauta í kerfinu, flækja það og gera það óskiljanlegt og ógegnsætt sem að við verðum að ná okkur út úr. Og þetta er á sama meiði og endalaus flækjustig í skattkerfi og bótakerfi landsmanna. Við verðum að einfalda hlutina, hafa meira samhengi í þeim, hafa þá lógíska, og hluti af því held ég að sé að skoða þessi réttindi öll sömul, og ég held að sú vinna yrði nú helst unnin, án þess að ég hafi hugsað það mikið, en það þarf væntanlega að halda hana annaðhvort inni í forsætisráðuneyti eða dómsmálaráðuneyti, en ég held að sé mikið til vinnandi að hefja þá vinnu, og þá séum við betur skóuð hvað það varðar að taka skynsamlega ákvörðun og breyta þessum reglum ef ástæða er til, en fremst í röðinni er samræmið og það að það sé ekki verið að pikka út eitt atriði, ein réttindi, en halda öllu öðru óbreyttu. Og þetta er andsvar í síðara sinn hv. Óli Björn Kárason, 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir svarið. Benda bara á að það væri nú sérkennilegt ef að við lækkuðum kosningaaldurinn og gæfum fólki líka kjörgengi miðað við 16 ára án þess að breyta líka sjálfræði. Ekki getum við haft það þannig að kjörnir fulltrúar séu ekki fjárráða og sjálfráða þegar þeir setjast hér inn eða inn í sveitarstjórnir, þannig að það hlýtur að vera fylgja. En ég skil auðvitað að hv. þingmaður hafi ekki alveg svona fastmótaða skoðun á því hvar akkúrat mörkin liggja, hvort þetta vera 16, 17 eða 18 ára. Ég held að vefjast fyrir fleirum heldur en hv. þingmanni, og ég tek nú eftir í hans kjördæmi var að birtast skoðanakönnun á Skessuhorni þar sem að 407 manns tóku afstöðu til þess hvort rétt væri að lækka kosningaaldurinn, og það voru 89% sem voru andvígir því að gera það með þeim hætti sem að við erum að fara að gera hér hugsanlega síðar í dag, en 7% hlynnt. Þannig að minnstakosti í kjördæmi hv. þingmanns að þá eru afgerandi niðurstaða. En svona, ég velti líka fyrir mér, hefur Miðflokkurinn markað stefnu í þessum málum? Þar að segja þegar að kemur að hinum borgaralegu réttindum, hvenær og með hvaða hætti, kannski á þetta að vera stígandi eins og sumir þingmenn hér háttvirtir vilja gera, að það sé eðlilegt að það sé eitthvað þroskaferli og fáir ákveðin réttindi og þú þroskist upp í það. Ég skil það viðhorf. Ég hins vegar segi, mín reynsla á 16 ára og unglingum er það að þeir eru miklu þroskari heldur en ég var þegar ég var 16 ára, og ég tel að það sé fullkomlega eðlileg og sanngjörn krafa við vinnum að því og gerum það að heilindum, og að það sé sæmileg sátt og samstaða það sem við erum að gera, en afgreiðum ekki mál í ágreiningi sem er versta aðferð við að breyta kosningum og versta aðferð til þess að auka réttindi almennings. Svarar andsvar í síðara sinn Bergþór Ólason, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti,
til að byrja á því sem hv. þingmaður Óli Björn Kárason endaði á, þá held ég að það sé sérstaklega vondur bragur á því að afgreiða mál sem þetta í miklum ágreiningi. Ég er ekkert viðkvæmur fyrir því að afgreiða ýmis mál í ágreiningi og ég er meira að segja þeirrar skoðunar að ágreiningur sé góður á staði eins og hérna, en eiga að takast á ólíkar skoðanir. En til þess að koma inn á það sem hv. þingmaður Óli Björn Kárason byrjaði á, þá í mínum huga er þetta augljóst að fjárræði og sjálfráði þarf að fylgja með og fleiri atriði sé að gengið til þess verks að hnika til þessum aldursviðmiðum. Hv. þingmaður spurði hvort Miðflokkurinn hefði mótaða stefnu í þessum málum, stefnu snýr að borgaralegum réttindum. Eins og hv. þingmaður þekkir þá erum við ungt afl og þetta er í vinnslu hjá okkur en formleg stefna hefur ekki verið mótuð í þessum efnum. En mér þótti sérstaklega ánægjulegt að það sem hv. þingmaður er ekki ánægjulegt, það kemur ekki á óvart að þessi skoðanakönnun hafi birst á Skessuhorni, enda eins og hv. þingmaður Óli Björn Kárason veit þá eru íbúar í Norðvesturkjördæmi skynsamlega þenkjandi. En við verðum á sama tíma að passa okkur á að sveiflast ekki eftir skoðanakönnunum. Við höfum farið allt og oft út af brautinni, út af sporinu í slíkum eltingaleik í gegnum árin. En til þess að já, ég var búinn að fara yfir það sem snýr að stefnumörkum Miðflokksins, kjörgengi, það þarf að fara saman. En bara til að því þetta er nú seinna andsvar, bara til þess að ramma það inn, þá er skoðun mín að þetta þurfi að skoðast sem ein heild. Þannig að ég hef eflaust gleymt einhverjum þeirra borgaralega réttinda sem gæti verið að ræða, en þetta þarf að vera lógískt samhengi í þessu. Síðar ætla við andsvari Pavel Bartošek, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Virðulegi forseti, ég vil þakka þingmanninum hans ágætu ræðu. Til að byrja með þá vil ég taka það fram, ég ætla ekki að væna þingmannum það að hans ásetningur sem máli stýrist að því hvort hann haldi að hans flokkur græði á tapi. Ég trúi nú því að þingmaður taki ákvörðun þetta mál sem annað og réttindi borgaranna byggt á einhverjum stærri hugmyndu það geri ég svo sannarlega. Ég hef ekkert séð neitt í svona skoðanakönnunum eða þeim gögnum sem ég hef séð sem bendið til þess að minn flokkur njóti til dæmis yfirborðafylgis meðal ungs fólks. Þótt það væri gaman, þá er það ekkert tilfellið sem stendur, en ég tek ekki ákvörðun í þessu mál út frá því. En það sem mig langar aðeins að grípa boltann það sem þingmaðurinn sleppti honum í andsvari sínu og í ræðunni síðara hér, er að mér finnst stundum eins og í þessu máli þá séu þeir þingmenn sem þarna tala móti að kalla eftir einhvers konar heildstæðri stefnumótun, ef við getum orðað það svo. Heildstæð stefnumótun. Og oft er það mín tilfinning þegar mann kalla eftir heildstæðri stefnumótun að þeir séu í rauninni ekkert að kalla eftir neinu. Þeir með vita auðvitað að það tekur bara tíma og það getur þvælst. Oft kemur ekkert út af slíkri heildstæðri stefnumótun. Og ég velti því líka fyrir mér, er það sannarlega svo nauðsynlegt að aldursmörk séu sem oftast svipuð? Truflar það til dæmis hv. þingmann eitthvað að útivistarlög, mörk útivistarlaga, sem útivistargreinar barnalaga, liggi við 16 ára en ekki 18 ára? Væri það betra og rökréttara að hans mati að hægt væri að setja mörk það hvenær 18 ára einstaklingar mætti vera út á nóttunni en ekki 16 til að gæta samræmis? Truflar þessi mismunur hann? Svarandsvari í fyrra sinn Bergþór Ólason, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Hvað útivistarmörk varðar, eða aldursmörk til útivistar, þá auðvitað ráða eins og reglurnar eru núna foreldrar á aldursbilinu frá 16 til 18 ára. Þó að skrifuðum reglum, þó að þær endi við 16 ára aldursmarkið. Ég hef allavega skilið regluverkið þannig. En til að svara þessari afmörkuðu spurningu fyrst. En síðan það sem hv. þingmaður kom inn á varðandi það þegar menn kalla eftir heildstæðri stefnumótun, þá séu menn raunverulega kalla eftir neinu. Ég skil alveg spurninguna og þetta er auðvitað trikk sem er alveg nýtilegt ef menn ætla sér að brúka það þannig. En ég held að
þegar við erum að eiga við hluti eins og kosningarétt, sjálfræði, fjárræði og þar fram eftir götunum, þá noti menn þetta ekki í einhverjum svona sem einhver ódýr trikk að kalla eftir heildstæðri stefnumótun. Eins og ég kom nú inn á hérna áðan, þá höfum við allt og oft farið út á sporinu af því við erum að taka út afmörkuð atriði úr einhverju regluverki sem áður var í einhverju skynsamlegu flæði og lógísku og endum upp á skeri sem að menn sá ekki fyrir af því hlutir eru illa undirbúnir og já, bara illa grundaðir. Og það nú svona það sem ég er hræddur í þessu máli að ef að við vöðum áfram með þeim hætti sem að gert hefur verið hingað til, þá endum við upp á skeri og það verði ekki til virðisauka fyrir neitt sem að kemur og sérstaklega ekki fyrir Alþingi. Af því það eru nú margir hér inni miklir áhugamenn aukna virðingu Alþingis og ég held að hún aukist ekki með því verklagi sem viðhaft hefur verið í þessu máli. Þetta er andsvari síðara sinn Páll Bartošek, 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég skal opinbera það að ég er sjálfur ekkert mikill aðdáandi svona heildrænar endurskoðunar eða heildrænar stefnumótunar. Oft held ég að það sé jafnvel betra, til dæmis upp á stöðugleika löggjafar, að gera einmitt minni og afmarkaðar breytingar fyrst þær líklegar þar ná í gegn. Og öðrulega þá þurfum við ekki að raska öllu til að breyta einhverju einu. Ef við myndum fara í heildstæða endurskoðun á öllum þeim hlutum sem beðið þá væri til dæmis ekki hægt öðruvísi en að breyta stjórnarskrá. Það væri þá ekki hægt að breyta þessum lögum öðruvísi en að breyta stjórnarskrá í leiðinni. Vegna þess að til þess að breyta aldursmörkum í kosningum til Alþingis, þá þarf að breyta stjórnarskrá. Og eins og við vitum, þá er það flóknara verk heldur en að breyta almennum lögum. Þannig að það er kannski dálítið áhættusamt, myndi ég segja, ef menn vilja ná fram einhverjum breytingum, að þurfa þá alltaf að treysta á það að í leiðinni verði nauðsynlegt að breyta stjórnarskrá. Mig langar að spyrja hv. þingmann einmitt út í atriði sem varðar stjórnarskrá. Er það hans mati misræmi og ólíðandi misræmi að kjörgengi og kosningaréttur til forseta Íslands fari ekki saman? Það er annars vegar 18 og svo 35. Og myndi hann vilja leiðrétta það misræmi og þá í hvora áttina? Hvort það vera 18 yfir allt eða 35 yfir allt í forsetakosningum? Þá svarar síðast andsvari Bergþór Ólason, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, það er auðvitað augljóst að við myndum fækka kosningaaldurinn upp í 35 ár. Það er eina mögulega lausnin í þessu máli. En svona að öllu gríni slepptu þá verð ég nú bara að viðurkenna, ég hef ekki skoðað það mál sérstaklega, þannig að ég treysti mig bara ekki til að úttala mig það, en þá yrði ég að skoða hvaða málefnalegu rök hafa verið legið til grundvallar þess á sínum tíma, en mig grunar nú að það sé eitthvað að utan án þess að ég viti það. En ég ætla bara að fá og vona að ég strjúki hv. þingmanni ekki öfugt með því að víkja mér undan spurninguna því að ég hef ekki kynnt mér þetta sérstaklega. Hvað varðar atriði sem hv. þingmaður kom inn á í byrjun varðandi það að gæti verið æskilegt að breyta hlutum svona í smærri skömmtum, ekki einblína á heildstæðar breytingar eða heildstæða endurskoðun hvers ramma fyrir sig. Þá hef ég úr mínu fyrra lífi, starfaði ég í byggingabransanum hjá svona bærilega stóru fyrirtæki sem heitir Loftorku og er rekið í Borgarnesi og þar áttu við þjónustu við byggingaverktaka land allt. Og þar kynntumst við á síðustu árum þeim mestu smáskammtabreytingum sem menn hafa lent í því umhverfi svo elstu menn muna og snýr að byggingareglugerð. Hún var sett hér á árunum 2009 til 2013, ég man ekki hvaða ár það var akkúrat sem hún var sett endurskoðuð. Síðan þá er búið að breyta henni 6 sinnum og 7. breytingin á leiðinni.
Þetta er ekki gott og þetta flækimál, þetta er ruglingslegt, það er kostnaður, þannig að ég held að við ættum ekki að mæla gæði Alþingis á því hversu miklu við afköstum héðan út, þó ég hafi gert það að hluta til í mínu fyrra fyrirtæki. Til máls tekur undir liðnum fundarstjórn forseta Jón Gunnarsson. Það fellur frá því, þannig að við höldum áfram með dagskrármálið. Til máls tekur Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, það er alltaf vont, herra forseti, að maður gleymir að taka símann úr vasanum og hann byrjar að víbra og titra og kalla hér í ræðustól. En virðulegi forseti, þetta er ágætis umræða sem hefur farið fram hér í ræðustól. Ég hefði sömuleyti vonast til að þessi umræða hefði átt sér, eða verið meiri og dýpri og farið fram ennþá meira í nefndinni. Eftir því sem að mér skilst að þá var svolítið hraði á málunni í gegnum nefndina, þannig að það var kannski ekki farið nógu djúpt í ýmis atriði, eins og til dæmis þau atriði sem að hv. þingmaður Brynjar Níelsson nefndi hér varðandi það að hvort að viðkomandi geti kært kosningunni eða kært þar að segja eitthvað varðandi framkvæmd kosninganna og við ræddum það hérna við hv. þingmaður. Nú, ég ætla að fara hér í ræðunni síðar aðeins yfir þær umsagnir sem hafa komið sem eru margar hverjar mjög jákvæðar og aðrar jákvæðar en vara við ákveðnum hlutum. Það er jákvæð umsögn sem að hvetur til þess að ákveðnir hlutir séu skoðaðir sérstaklega og framvegis. Mín persónulega afstaða til þessa máls er sú að ég held að það sé vont að samþykkja þetta frumvarp eins og það er í dag og gera ráð fyrir því að það taki strax gildi og virki í næstu kosningum. Ég held að tíminn sé bara einfaldlega og stuttur út af svo mörgu. Ég held að það væri miklu betra að vanda betur til verka, undirbúa landið, þegar maður orðað þannig, miklu betur, átta sig á því hvernig eigi að uppfræða þau ungmenni sem eru að munu það fá kosningarétt, hvernig ætlum við að tryggja að þetta ágæta fólk, þetta frábæra fólk sem að munu erfa landið og taka við á okkur, sem eru, mörgum okkar sem eru hér í þessum sal og öðrum út í samfélaginu og keyra áfram okkar góða samfélag, hvernig ætlum við að tryggja það að upplýsingar og nálgun og annað sé með eðlilegum og hlutlausum hætti og svo framvegis. Þetta þekkja nú þingmenn allir saman. Það sem stingur mig aðeins er að mér hefur svona virst að helstu talsmenn þessa máls hafi bara ekki áhyggjur af nokkuð sköpuðum hlut. Þetta sé bara ekkert mál. Að það sé bara ekkert mál að færa kosningaaldurinn niður úr 18 ára í 16 ára. Það sé bara lítill munur þarna á og svo framvegis. Það er ekkert pælt í því virðist vera, allan hefur þeim spurningum ekki verið svarað, til dæmis þeir spurningum sem hv. þingmaður Brynjar Níelsson velti upp, geta menn kært sig á kjörskrá? Það er væntanlega ekki hægt nema að foreldrar geri það og samþykki það. Og ef að foreldri neitar, er það verið að brjóta á kosningarétti barnsins? Hvað þýðir það þá? Getur barnið kært foreldri sitt fyrir að brjóta á réttinum? Hvernig gengur þetta? Ég er náttúrulega ekki lærður maður, en það er alls konar svona hlutir sem að fylgjendur þessa máls hafa ekki komið inn á. Þannig að menn virðast ekki hafa áhyggjur af þessari framkvæmd, hvernig á að framkvæma kosningarnar. Nema jú og þeir sem eiga að sjá þær, þeir hafa áhyggjur af því, bæði dómsmálaráðuneytið og samband sveitarfélaga. Það virðist enginn hafa áhyggjur af hvernig á að fræða, hvernig á að mennta, hvernig á að upplýsa og standa kynningu til þessi stóra hóps sem að nú fær kosningaréttinn. Og ágætt hafi það í huga að ég held að sé hægt að byrja að kjósa eftir viku utan kjörfunda eða eitthvað slíkt. Ekki eins og þetta framboðslistar komnir fram allt land. Menn virðast ekki hafa neina áhyggjur af þessu. Menn virðast ekki hafa neina áhyggjur af hvernig á að leysa úr vandamál. Er það skrifað inn í kosningalögin í dag? Er það skrifað inn í lög um framkvæmd kosninga? Hvernig á að leysa úr því til dæmis þegar að
ólögráða barn, þetta bara eins og ég reyndi að segja Kasakstan hérna árið, tókst ekki, ólögráða barn telur á sér brotið. Hvernig tekið á því varðandi kosningalögin? Það virðist ekki heldur mönnum virðist ekki, þeir verða ekki kippa sér upp við það ef að allt þetta, ef að kosningarnir munu klúðrast með einhverjum hætti, ef þetta bara kemur ljós að þetta bara gengur ekki, ef að þessi tilraun, þetta náttúrulega ekki tilraun eins og þetta lagt upp með, ef hún gengur ekki upp, hvað þá? Á það að fara tilbaka, á það að afnema kosningaréttin hjá þessu frábæra fólki. Það ekkert pælt í því ef þetta fer nú allt í vitleysu. Það ekki heldur búið að upplýsa það eða velta því fyrir sér hvort að menn hafi engar áhyggjur af samstöðuleysinu. Það virkilega þannig að þetta sé svo lítið mál í huga þeirra sem að keyra áfram málið að það skipti engu máli þó að naumur meirihluti sé fyrir málinu, það bara rétt sleppi hér í gegnum Alþingi. Hvað skilaboð eru það? Það hefur við búið til kosninga hér með mjög skömmum fyrirvara undanfarið. Ef það eru kosið eftir 2 mánuði, myndi nýr meirihluti að vera bara að draga úr þessu, breyta þessu lögum. Það þannig bara ná samstöðu svona stórt mál, því þetta stórt mál. Og jafnvel þótt háttum þingmenn reyna að gera lítið úr athugasemdum alþjóðastofnana og segja það eigi ekki við þessu tilviki, þá þetta örugglega risamál að færa kosningaaldur niður í 2 ár. Færa þessa heimild, þetta vald eða hvað við köllum það, í hendur á ungmennum, börnum og unglingum sem ekki hafa rétt til að ráða sig sjálf, sem eru undir áhrifum, undir fjárhag, rauninni valdi foreldra sinna. Þetta svolítið stórt mál. Þetta rauninni bara risamál í mínum huga. Og ég ætla að endurtaka það sem ég sagði hér í gær, að eins og allir foreldrar þykir mér gríðarlega vænt mín börn og mitt fólk og mína frábæru drengi sem ekki fengið kosningarétt. Það sem mikill áhugi á því að fá að kjósa. En ég vil að þegar að því kemur að þá sé alveg klárt mál að það sé engum spurningum ósvarað með þeirra rétt eða með það hvernig þeir nálgast sína ákvörðun eða hvernig þeir fara inn í þennan feril að taka þetta skref í sínu lífi. En virðulegur forseti, ég tek undir þá gagnrýni sem kom fram hér í ræðum í dag, með annars hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni. Auðvitað það mjög hjákátlegt að heyra sama fólk sem stóð hér og úthúðaði hæstvirtum dómsmálaráðherra fyrir það að hlusta ekki á ráðleggingar, en neita svo sjálf að hlusta á ráðleggingar frá sama fólki, frá sérfræðingum. Segja það bara skipti ekki máli þessu tilviki. Þetta sé svolítið smámál. Það skipti engu máli þótt að sérfræðingar dómsmálaráðuneytisins, sem eru einhverju leyti kannski, þeir sömu og voru ráðleggja hæstvirtum dómsmálaráðherra, og þeir leggja til að menn geri þetta ekki, eða segja að þetta getur verið til framkvæmda og svo framvegis, nei, það var bara samt að keyra þetta. Þetta finnst mér tvískinningur. Það líka svolítið sérstakt að hlusta ekki á þá sem eiga framkvæma kosningana, það segja athugasemdir Sambands sveitarfélaga, svo að því sé nú haldið til haga. Nú, við vitum alveg, alþjóðastofnanir hafa gert athugasemdir við framkvæmd kosningu í Íslandi og það getur vel verið mönnum finnst allt í lagi, hugsanlega búið til eitt tilefni en það hafa komið ráðleggingar hvernig eigi að standa að mikilvægum breytingum og stórum breytingum. Við getum deilt það, hvað stór og lítil breyting. Ég tel þetta stóra breytingu og mikla. En í grunninn hef ég samt mestar áhyggjur af því að þrátt fyrir góð orð okkar ágæta menntamálaráðherra, sem ég veit að er mikill eldhugi og getur framkallað margt, þá efa ég eins frábær ráðherra hún að hún geti galdrað það fram að það sé hægt að kenna, upplýsa og rauninni kynna allt það sem framundan fyrir þessum frábæra hópi sem þarna býður úti sem að getur mögulega fengið þennan kosningarétt. Og það er einmitt það sem kemur fram í summa af þessum álitum, meðal annars frá umboðsmanni barna, að það sé mjög mikilvægt að það fari fram kynning, fræðsla, þannig að börnin eða ungmennin þekki og viti hvað í vændum og hvað þarna blasir við og hvað þau að fara að gera.
Það kemur vissulega fram að embættið og ráðgjafahópurinn hefur verið fylgjandi því að lækka kosningaaldur. Allt í lagi með það og það er bara sjálfsagt. En það kemur líka fram að það þurfi að vanda til verka. Það þurfi að svara ákveðin spurningu, það þurfi að hafa þetta alveg á hreinu hvernig hlutin eru. Það er ekki verið að gera það með þessu máli. Það er ekki verið að fara þeim ráðleggingum umboðsmanns barna og það ætla ég að mér að segja hér á fullyrða. Nú, ýmis sveitarfélög hafa sent inn og gert athugasemdir og ég nefndi samband sveitarfélaga áðan. Ég nefni hér Grýtubakkarhrepp þar sem að segja kosningarétt og kjörgengi að fylgja sjálfræðisaldri. Það er svo hér bréf frá Hveragerðisbæ þar sem hafa áhyggjur af svipuðum hlutum að þessi hópur er ekki fjárráða hér undir lögum barnavernd og forræði foreldra og svoleiðis. Allt réttmætar áhyggjur og athugasemdir. Nú, það kemur líka hér frá ágætis athugasemd frá Sambandi íslenskra framhaldsskólanema þar sem þau lýsa sig hlynnt því að kosningaaldur verði lækkaður, en leggja gríðarlega mikla áherslu upp á því að kennsla, kynning og slíkt eigi sér góðan drjúgan aðdraganda og gangi vel fyrir sig. Og hér er listar upp ákveðnar aðgerðir sem þeir telja að þurfa að fara í. Og það er alveg sama hvort að fólk er fylgjandi málinu eða telur að það eigi að bíða með það. Það er allir að tala um þetta samirunni, ekki allir fyrir ekki, flestir, að það þurfi að vanda til verka, þurfi að kynna þetta almennilega og fræða. Það er ekkert verið að gera ráð fyrir því, sýnist mér, í frumvarpinu, í það minnsta hef ég ekki verið var við það og heldur, svo sem ekki endilega í málflutningi þeirra sem að hér helst vilja fara fram. En síðan eitt athyglisvert sem mér finnst er að nú er hér stór hópur þingmanna sem ætlar að treysta þessu ágæta fólki til þess að öðlast kosningarétt og kjósa. Allt fínt með það. Eflaust bara er ungt fólk í dag tilbúið til þess að gera slíkt ef að það er uppfrætt og fær til þess tíma og hlutleysi. En ég veit ekki betur með allan einhver þessum sömu þingmönnum treysta ekki sveitarfélögunum til þess að ákveða hvort það vera 6, 7 eða 5 eða 10 í sveitarstjórn. Það er náttúrulega alveg dæmalaust. Og það er náttúrulega stór furðulegt í rauninni. Að treysta ekki sveitarfélögunum til þess að ákveða það sjálf. Þannig að mótsagninar eða einhvern veginn svona allt í þessu máli er mjög undarlegt og ég held að það sé fyrst og fremst vegna þess að hraðinn á því er svo mikill. Það er verið að keyra þetta áfram til þess að reyna að ná þessu núna í hús. Þá skiptir engu máli hvort það vanda til verka, hverjar afleiðingar kunna vera, hvort það spurningu sé ósvarað. Menn skulu ná þessu. Og það getur vel verið að það gangi og þá bara vinni við úr því að sjálfsögðu. En mér langar þá að spyrja kannski sjálf á mig og ykkur líka spurningar. Getum við tryggt með einhverjum hætti? Getum við tryggt það að 16 ára unglingur, barn, fái frið til þess að móta sínar skoðanir og hugsanir heima hjá sér, vinnufélögum, í skólanum, einhvers staðar? Er það tryggt? Er það hægt að tryggja það? Ég er ekki þess að sé hægt að tryggja það, en það er minnst hægt að fræða þennan ágæta einstakling það hver réttindi hans eru, hvernig hann geti sorterað úr, hvernig hann geti myndað sér sína eigin skoðun og svo framvegis. Það er að minnsta sem hægt er að gera. En ætlum við að gera það á einni viku, núna áður en að kjörstaðir opna utan kjörsfundaratkvæðagreiðslu? Munum við ná því á þeirri viku? Ég veit ekki, ég er ekki viss. Ég myndi ekki treysta mér í það, held ég. Nú, virðulegi forseti, ég held að sé mikilvægt að með reynir nú að setjast niður og ná einhvers konar samstöðum það hvernig hægt er að klára þetta annars ágæta mál þannig að það sé hægt að una við það, þannig að það sé ekki einhvern veginn krist í gegnum þingið kortið fyrir kosningar, en stundum er nú sagt hér þingmál sem að fara hér á svona tæplega gegnum þessa samkomu hér. Ég held að sé mjög mikilvægt að menn velti því fyrir sér hvort að það sé ekki betra að gera það
heldur en að böðlast svona áfram með þetta. Ég er svona búinn að fara í gegnum marga af þeim punktum og þeim spurningum sem ég ætla svona að velta hér upp og mögulega kannski fara mann svar eða svör við einhverja af þeim spurningum. Ég skal ekki segja, það er nú ekkert sjálfgefið að svör birtist hér í þessum ræðustól og í þessum sal við spurningum, en við reynum. Ég mun hér flytja í atkvæðagreiðslu um málið breytingartillögu þar sem að er lagt til að gildistímanum verði frestað og það er svo miðlunartillaga má orða þannig sem að við í Miðflokknum ákveðum leggja það til. Við sjáum hvernig það fer allt saman. En virðulegur forseti, ég loki málinu. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör og er því ræðutími í síðara andsvari styttur í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar er Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, það kom fram í máli hv. þingmanns Gunnar Braga Sveinssonar hér áðan á honum þætti og þarf að hraði á þessu máli og það ekki fengið nægilega miklu umfjöllun. Nú er hv. þingmanni náttúrulega kunnugt um það að þetta mál hefur verið lagt fram áður, hefur áður fengið umfjöllun ekki bara hér í þinginu, heldur líka út í samfélaginu og að því leyti til er ég ekki sammála þingmanninum hvað þetta varðar. Málið hefur fengið allnokkra umræðu, ekki bara hér inni. Þannig að hraða svona hugsunin í þessu held ég ekki alveg við. Í mínum huga þá kom efnisleg afstaða þingsins til málsins fram við atkvæðagreiðslu hér í þinginu í gær. Það er að segja að þingið ákvað að breyta málinu nokkuð til samræmis við þær ábendingar sem komu fram í þingnefnd og við það vilji góðs meirihluta þingmanna kom þar fram í málinu. Þannig að hann liggur fyrir. Það sem hins vegar út af stendur er hvort að það eigi að klára málið nú þannig að þessi hópur ungmenna fái kosningarétt nú í vor. Löng ræðuhöld núna við 3. umræðu sem gætu kannski sem gætu þá í rauninni gert að verkum að málið kláraðist ekki því að þingmenn þekkja náttúrulega þann knappa tímaramma sem við erum með, meðal annars út af utankjörfundaratkvæðagreiðslum. Mun því ekki í rauninni hafa önnur áhrif en þau að þessi hópur mun ekki fá kosningarétt í vor. Og þá er kannski spurningin, vill hv. þingmaður, vill hann taka á því pólitíska ábyrgð að svo fari? Svarar andsvari í fyrra sinn Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég held að það svari hljóti að liggja í breytingartillögunni sem að ég sagðist að flytja hér að málið fengi afgreiðslu en tæki gildi seinna, 2020 var nú hugmyndin. Þannig svara ég þessari spurningu hv. þingmanns. En jú, eflaust er nú málið búið að fá töluverða umræðu hér á þingi undanfarið þing. Það er búið að kjósa býsna oft líka. Það er mikið af nýjum þingmönnum hér sem að ekki hafa komið að því að ræða þetta mál, ekki hafa komið að því að fjalla um það. Ég verð algjörlega viðurkenna það við hv. þingmanni. Ég kann ekki alveg þessa sögu hvernig það leit út fyrst og það alls saman. Það finnst mér það ekki öllu skipti í þessu. Auðvitað er það gott ef það er búið að laga málið, það er augljóst, það er mjög gott ef það er. En það er fullt af spurningum ósvarað enn sem að ég var nú að velta þér upp áðan í ræðu minni. Varðandi, til dæmis það ef að 16 ára ungmenni eða barn vill kæra sig á kjörskrá, hvernig mun það ganga fyrir sig? Men það er svona spurningar bara í framkvæmd kosninganna sem að flutningsmenn hafa ekki reynt að svara einu sinni, sem að í það minnsta ég hef ekki heyrt þau svör hér hvorki í ræðum né andsvörum. Nú, hv. þingmaður segir að efnisleg afstaða til málsins hafi komið fram í gær. Já, hátturinn á frumvörpum hér í þinginu sá að það eru 3 umræður þau. Þau fara til nefndar milli umræðna og svo var með þetta mál líka. Og það er því ekkert hægt að segja að rauninni efnisleg niðurstaða komið fram fyrir en í lok 3. umræðu sjálfsögðu. Við höfum alveg þekktum dæmi það hér í þinginu að menn hafa skipt skoðun þegar mál hafa farið inn í þingnefndir
vegna þess að, já, þeir voru kannski fylgjandi málinu og fylgjandi að það færi til þingnefndar, ég vonum einhverjar breytingar, en svo kannski gerist engin breyting og þá breyta menn afstöðu og svo framvegis, skiljið. Þannig að efnisleg afstaða liggur sást ekki fyrir en að loki þessari umræðu sem við erum í hér. Og þetta andsvar í síðara sinn, Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég held að það geti átt við eins og hv. þingmaður sagði hér að stundum væri það þannig að efnisleg afstaða manna breyttist á milli 2. og 3. umræðu. Það held ég sé þá helst þegar að málin breytast á milli 2. og 3. umræðu, en þingnefndin hefur einmitt fjallað hv. þingnefnd hefur einmitt fjallað þetta mál á milli umræðnanna, skilaði frá sér óbreyttu og hér það. Ég náttúrulega veit það ekkert frekar heldur en hv. þingmaður hvort afstaða einhverja þingmanna kunni að hafa breyst þarna á milli. En ég leyfi mér hins vegar að efast að svo sé og ég minni hv. þingmanna á það að munurinn sem stendur út af þarna ekki það hvort að hv. þingmenn eru fylgjandi því að 16 ára ungmenni fái kosningarétt. Spurningin bara hvort þau fái kosningarétt í vor eða eftir 4 ár. Þá svarar andsvari öðru sinni væntanlega hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, já, ef það eini efnislegi munurinn sem út af stendur, hvort þetta að taka gildi í dag eða 9. apríl eða hvað þetta skilur við, eða eftir 4 ár eða eftir 2 ár eða hvað skilur við. Sko, meginmunurinn kannski fyrst og sá að það hér ákveðinn hópur þingmanna sem býsna hlynntur málinu en vill vanda betur til, vill vanda til undirbúningsins, vill sjá til þess að það verði ekki einhver stór slys á þessari leið. Og enn og aftur hafa þingmenn fengið tækifæri til þess að svara nokkrum vangaveltum spurningum hafa ekki gert það. En það nefnilega þannig, hv. þingmaður og virðulegur forseti, að þó svo að menn presentir hér, þetta sé lítið mál, þá þetta stór mál og það verður að vanda til verka, ekki bara á framkvæmdina, heldur líka það sem kemur fram í mörgum umsagna, meðal annars af þeim sem eru jákvæð fyrir málinu, að kynning og fræðsla og upplýsing verður eiga sér stað. Og ég efast, þó að hér sé kraftverka fólk sem á þingi og ráðherrastólum, það sé hægt að gera það á þeim tíma sem fram undan er. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis og sá heitir Brynjar Níelsson. Reykjavíkur, hvaða rugl hér? Þetta forveri minn á forsetastóli hefur skráð hv. þingmann í Suðvesturkjördæmi en það mun vera alrangt. Þetta næst. Já, þannig að hv. þingmaður Reykvíkinga tekur til máls. Hæstv. forseti, ég vil nú þakka þingmannum fyrir góða ræðu, hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni, og þarna dró hv. þingmaður fram ýmislegt sem má kalla raunhæf vandamál við framkvæmd kosninga. Og ég hef sömu áhyggjur og þingmaðurinn hvað það varðar. Nú hafa margir sem hafa stutt þetta frumvarp hér í ræðu látið í veðri vaka þetta sé nú ekki mikið mál. Hér bara verið að breyta úr 18 í 16, bara fjölga 9.000 kjósendum. Það geti ekki verið mikið mál í sjálfum sér. Það sé raunverulega einfalt. En hv. þingmaður hefur nú sagt að þetta sé risamál og ég tek nú undir það, þetta risamál. Þetta risamál í mínu viti af því að þetta stangast á við allt annað, önnur réttindi og skyldur ungmenna sem aldri. Og það mun auðvitað blandast væntanlega, þingmaður sé sammála mér það, að það blandist ýmsu sem varðar þá forsjá sem aðrir hafa og hvort hann sjá ekki fyrir sér einhver vandamál í kringum það. Eða þetta kannski bara smámál og pennastrik. Nú, ég vil líka nefna það aðeins við hv. þingmann að hvort að því hann hrósaði nú hæstv. Menntamálaráðherra mjög, sem ég get alveg tekið undir,
En nú hefur menntamálaráðuneytinu ekki mikið yfir grunnskólanum að segja, hvort að fræðsla og kynning sem þingmaðurinn telur mikilvægt, hvernig hann sjái hana fyrir sér í grunnskólanum, hver á að sjá það og hvort að menntamálaráðuneytið getur gert það líka. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka andsvarið. Þetta er auðvitað stór mál að fá kosningarétt. Ég man eftir því sjálfur þegar ég fékk að kjósa fyrsta sinn. Það var vissulega stór mál og fyrir allan þennan hóp sem var að fá að gera slíkt. Vorum við öll tilbúin til þess að kjósa? Já, ekki alltaf að fullyrða það. Við sem höfum hins vegar nokkur þarna verið að kafa í ungmennastarfinu vorum klárlega tilbúin til þess. Ég veit ekki hvernig á að kynna þetta í grunnskólum. Ég verð bara að segja þess verð. Þetta er eitt af því sem ég kannski ekki hugsað nógu mikið út í. En væntanlega eru það sveitarfélögin sem eru að finna leið til þess. Mundu þau skipa einhvern erindreka til þess að fara í grunnskólana og kynna og upplýsa og kenna? Yrði haldið námskeið fyrir umsjónarkennarana í skólunum til þess að sjá þetta? Þessu er erfitt að svara því að þetta hefur ekkert verið undirbúið. Menn hafa ekkert pælt í þessu, hvernig á að leysa þetta. Og einhverju finnst þetta bara þvaðursást í mann ef að hafa áhyggjur af þessu. Það var bara að gjöra svo að fara að kjósa því. En það þarf að eiga sér einhver umræða, þarf að eiga sér stað fræðsla, þarf að eiga sér stað einhvers konar vitund hjá fólki það hvað þetta þýðir. Að menn geti myndað sér sínar eigin skoðanir. Það er líka rétt að þetta er stórmál þýðin til að þetta stangast á við svo margt annað. Það er ein spurning sem ég las ekki upp áðan sem var alltaf fyrir mér. Og það kemur í framhaldi af því sem að hv. þingmaður var að nefna hér var þetta stangast á til dæmis við sjálfræðisaldurinn. Má senda 16 ára unglingi eða ungmenni kosningaáðar? Má senda áróður á viðkomandi eða það var að senda hann til pabba eða mömmu og einhver bréf með vinsamlegast kynni þetta fyrir honum Gunnari Braga litla, þannig að hann getur lesið sér til þetta og hvað? Þá svarar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson, andsvari. Hæstv. forseti, ég get tekið undir þetta allt saman hjá hv. þingmanni. Ég hef nú sjálfur sagt áður í umræðunni að ég sé nú mjög veikur fyrir því að efla ábyrgð ungmenna og auka traust til þeirra. Því að ég held að séu að mörgu leyti miklu betur sett heldur en þegar ég og hv. þingmaður voru þessum aldri og ég hefði gaman að sjá ungmenni taka þátt í pólitík sem ég held að gera vísu miklu minna núna heldur en áður þó þessi kannski betur þeirra svallin jafnvel. En þannig einhvern veginn þróast þannig að mér sýnist. En telur þingmaðurinn það skipta einhverju máli, það sé svolítið samkvæmni í þessu, það er að segja það að fá þennan kosningarétt, hvort það sé ekki sjálfgefið þá ef einhver hefur kosningarétt, að hann geti þá boðið sig fram líka. Þá svarar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson, andsvari, öðru sinni. Virðulegur forseti, það væri sjálfsögðu mjög eðlilegt að sá sem er að fara að kjósa, setjum upp dæmi sem er kannski frekar ólíklegt að hv. þingmaður Brynjar Níelsson væri nú í framboði og ég væri nú að hugsa að kjósa hann. Ekki það að Brynjar hv. þingmaður er glæsilegur maður og góður en við sem að skoðum okkar fara alveg saman að jú, 16 ára gæti mögulega kosið kallinn en ég mætti ekki vera á framboðslista með honum hins vegar. Ég gæti ekki kosið sjálfa mig 16 ára gamall en ég kosið einhvern allt annað. Þetta er eins og þegar menn bjóða sér fram, gerðist nú hérna eins og þetta. Já,
reyndar, það er reyndar ákveðt dæmi sem full þörf á að velta fyrir sér ræðarinn. En það bætir samt ekki þetta mál að Gunnar Bragi, 16 ára gamall, langar í framboð, hann má ekki vera framboð, hann má samt kjósa einhvern, sko. Hann getur ekki kosið sjálfan sig, hann má ekki vera listan. Þetta þurfum við að ræða. Að síðustu veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga fyrir ræðu sína. Það sem ég vil fýsir að vita hann kom inn á atriði sem að ég svo sem kom ekki inn á í ræðu minni en ætlaði að koma inn á svona í síðari ræðu. En það atriði sem snýr að því máli sem að nú nýbúið að taka út úr umhverfis- og samgöngunefnd og snýr að fjölda fulltrúa í sveitarstjórnum. Og í því samhengi, því hv. þingmaður fyrrverandi sveitarstjórnarmaður, hvaða í sveitarfélaginu Skagafirði, hvaða áhrif hann telji sem reynslumaður í sveitarstjórnarumhverfinu að svona mikil breyting telur hann að þetta hafi áhrif á kosningabaráttu, það hvernig framboð setji fram kosningamál sín, eða telur hann að til að mynda í því sveitarfélagi sem hann þekki best að líkur væri til þess að upplýsing málið allt og kosningarnar lægi einvörðungu inn í grunnskólanum gagnvart þeim hópi barna sem enn á grunnskólaaldri og síðan þá í framhaldsskólanum eða hvar sem 16-17 ára unglingar eru hverju sinni. Heldur að pólitíkin myndi ná talsambandi við þennan aldur eða heldur hv. þingmaður að upplýsing vegna þessa verði fyrst og fremst á hendi skólanna þar sem börnin eru við nám? Ég þykir þetta skipta máli því að þarna þó að skólarnir eigi að vera uppfræðendur, þá hef ég ekki séð neina sérstaklega sýn sett fram á þennan vinkil. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég held að sé alveg ljóst að pólitíkin mun nú alltaf hafa einhver ráð með að ná til fólks. Og það skiptir nú held ég ekki öllu máli á hvaða aldri ef að menn vilja gera þá finna leiðir til þess. Það held ég sé alveg ljóst. Spurningin hins vegar hvað gerist á leiðinni, hvort það einhvers konar reglur það, hvort það einhver lög eða reglur sem segja hvernig og hvað má gera. Í dag þetta einfaldlega þannig að þú mátt ekki nálgast, ef ég veit rétt, ég ætla nú að hafa fyrirvara því, ég kann þetta nú ekki allt utanbókar, 16 ára barn eða ungling með áróðri. Það verður að fara eftir öðrum leiðum. Það var nú hér, sem bara sögu hvernig menn gerðu þetta í gamla daga, þá mann eftir að hafa jafnvel boðið á ball öllum þeim sem voru að fá kosningarétt í fyrsta sinn, boðið á dansleik og frægar hljómsveitir spiluðu. Þetta var nú lagt af, þetta var vitanlega ekki mjög vinsælt að stefna öllum á einhvers konar sveitaball með öllu því sem því fylgdi. En þetta var ein leiðin til þess að ná óbeint til fólks. Það vilsu allir hverjir héldu þetta ball og þetta skipti máli að sjálfsögðu. Ég veit ekki hvort að menn munu fara ég segi ekki dansleik, sveitaball, en einhverjar slíkar óhefðbundnar aðferðir til að ná athygli. En það í rauninni skiptir ekki öllu máli ef að búið að fræða viðkomandi. Ef viðkomandi veit það hvað stjórnmálin snúast og hvað þau eiga að snúast veit hvað í boði, búin að fá uppfræðslu það hvað þetta þýðir, hversu réttur mikilvægur, hann er mikið verðmætur og slíkt, þá kannski hafa maður minni áhyggjur af þessu. Ég veit ekki hvernig á að uppfræða fólk inn í grunnskólanum. Við vorum að ræða hér áðan, ég get ekki svarað því. Það eru sveitarfélögin eða með einhverjum hætti hægt að gera það. Ég veit ekki betur en að það sé nema í einstaka tilvikum og kringum þá þessar skuggakosningar í framhaldsskólanum að menn megi fara með áróður inn í skólana til dæmis, eða hvað við kallum þetta áróður. En sem upp úr stendur kannski varðandi sveitarfélögin finnst mér í öllu þessu að þau vara við þessu og í öðru lagi að
þingmenn sem að vilja að 16 ára fá kjósa treysta ekki sveitarfélögunum til að ákveða hvað eiga að vera margir sveitarstjórn. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Já, það má með sanni segja að þetta rekist á þessi sjónarmið varðandi það hvort að sveitarfélögum, sveitarstjórnarfulltrúum sem treystandi fyrir að ráðstafa fjármunum sveitarfélaga, taka ákvarðanir um byggingu sundlauga, íþróttamannvirkja, félagsþjónustu og annað sé treystandi fyrir því að ákveða hvort sveitarstjórnarfulltrúar verði 5, 7 eða 9. En látum það nú liggja á milli hluta í þessum efnum. Nú kom menntamálaráðuneytið, fulltrúar þess og menntamálaráðherra á fund nefndarinnar í gær, háttvirtrar stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar. Þar voru viðraðar áhyggjur af því að menn væru ekki tilbúnir, eða sem sagt ráðuneytið, sem með það hvernig kynningarmálum yrði háttað gagnvart þeim börnum sem að fá kosningarétt gangi þessar tillögur í gegn eins og það liggja fyrir. Ef menntamálaráðuneytið ekki tilbúið, telur hv. þingmaður að sveitarfélögin séu tilbúin svona án þess að hafa unnið neinn undirbúning? Þeir hristi þetta fram úr erminni. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, eftir því sem þeim upplýsingum sem við fengum frá þessum ágæta fundi, þá var nú lítið og fátt svör frá menntamálaráðuneyti varðandi þessi plön. En hugsanlega er hægt að galdra eitthvað fram, ég kann ekki segja það, en þær upplýsingar sem við fengum að þessu fundi voru þær að það var lítið svör. Enda er það bara ekkert óeðlilegt, en það getur líka vel verið að sé hægt að bregðast við þessu, ég ætla ekki að segja það, bara ekki fullir það, en það er þá að sýna okkur fram með það. Ég les það úr umsögnum Sambands sveitarfélaga og sveitarfélaganna, þau eru ekkert undirbúin undir þetta, engan veginn. Og menn lendir nú kannski mest vinnan á þeim þegar upp staðið. Þannig ég er ennþá þeim stað. Ég held að sé betra að fresta gildistökunni og nota tímann til þess að ná utan málið og hugsanlega mætti nota þann tíma til þess að fá til liðs við okkur, ungt fólk, og fara í gegnum þetta sem við rætt svo oft í þessari umræðu, það er samræmingu, það er hvar eiga öll þessi leyfi og mörk að liggja. Farið þá vinnu þannig að það sé klárt 2020 eða eitthvað að hvernig menn vilja sjá þetta staðar sér stóru myndinni. Andsvör með lokið. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, í atkvæðagreiðslu þetta mál í gær fór niðurstaðan af 1. grein 43 já, 1 nei. Og ég sagði nei við þessu máli. Og ástæðan fyrir því að ég segi nei við þessu máli er það að mér finnst þetta ekki einu sinni komast inn á topp 10 lista þessara mála sem við eigum að ræða hér. Ég efast það ef við bara lítum öll eitthvað svolítið smá inn á við þá veit ég ekki hvort þetta kæmist yfirleitt yfir á topp 100. Vegna þess að það eru mörg önnur mál sem miklu brýnni heldur þetta. Og við erum alltaf að tala að það sé ekki borin á mikið virðing fyrir Alþingi. Að virðing Alþingis sé ekki upp á marga fiska, hvað þá mörg prósent. Og þessi umræða mun ég telja að auki ekki þá virðingu. Og ef samþykki við þessu frumvarpi að leyfa 16 til 18 ára börnum að kjósa, yrði til þess, til dæmis, að sveitarfélagið Reykjavík myndi taka sig á, fara eftir dómi sem þeir voru dæmdir borga öryrkjum í Hátúni
Brynjuhúsi, afturvirkar sérstakar húsaleigubætur, þá myndi ég segja já. En ég veit að þetta breytir því engu. Ef þetta frumvarp, eins og ég segi, sem ekki einu sinni á topp 10 listu hjá mér, en vegna þess að á topp 10 listan hjá mér númer 1 eldri borgarar sem að svelta, öryrkjar sem að svelta. Og það ættum við að ræða hér á rauðu ljósi. Einnig, númer 2, ættum við líka að vera að ræða venjuleg fólk þarna úti sem stunda vinnu sína, vinnu 2 vinnur og aukavinnu helgar til að eiga í sig á. Þetta eitt af topp 10 sem við ættum að vera að ræða hér. Og einnig á topp 10 undan þessu máli kosningarétt 16–18 ára unglinga er það að það eru 1500 einstaklingar á biðlista eftir þeim bæklunaraðgerðum. Búin að bíða þar í 90 daga eða lengur. Sumt af þessu fólki hefur ekki einu sinni heilsu til að skríða til Svíþjóðar til að fara í aðgerð og láta ríkið borga 2-falt fyrir það þar. Fólk verður fyrir tjóni að því að gleypa verkjalyf og annað. Nei, við erum ekki að ræða þetta. Við erum að ræða hvort við ætlum að láta 16–18 ára börn frá kosningarétt og það 10 mínútur fyrir kosningar. Hvers vegna í ósköpunum? Við erum að tala þarna 9.000 börn. Og á sama tíma er við til dæmis að eyðileggja frábært starf hugurafls og geðteymisins þar. Það að grotna niður. Og á sama tíma menn hér í þessum sal að tala fjölgun öryrkja. Öryrkjar áttu 20.000. Og hvers vegna í ósköpunum skyldi það vera þegar 1500 manns á biðlista eftir bæklunaraðgerðum og einnig það að fólk að vinna 2 vinnur og aukavinnu helgar og slíta sig út. Annað í þessu sem ætti að vera, og ég myndi taka undir ef það myndi breyta ykkur að leyfa 16–18 ára krökkum að kjósa, er áhyggjur af þeim drengjum sem í þessu aldurshópi sem flosna upp í skólum. 30%. Breytir þetta eitthvað fyrir þá? Nei. Mun þetta auka geðheilbrigði í þessum skólum? Þannig að það verði hjálpað þessum drengjum sérstaklega? Það er ekkert það að gera. 14, 16, 17, 18, 20. Lottótölur á laugardaginn. Kannski fyrsti vinningur. En þetta er ekki lottotölur. 14 ára sjálfráða, 16 ára kjósa í sveitarstjórnum, 17 ára bílpróf, 18 ára lögráða, 20 ára má kaupa áfengis. Hvað var það að dregja út í lottói? Getum við ekki sýnt þessum hópi þá virðingu að bara finna eina tölu og leyfa hann bara að fá öll réttindi? Það er til dæmis hérna daginn að við vorum að skrifa undir að umboðsmaður barna kom hérna í þinghúsið. Og í þeim hópi barna sem þar komu þá voru 5 stúlkur, frambærilegar stúlkur sem komu þar. Og fyrsta hugsun mín var það, hvar eru drengirnir? Og hvar eru fatlaðir einstaklingar og hreyfihamlaðir? Ég spurði umboðsmann barna að því hvar þessi einstaklingar væru. Og svarið var, það næðist ekki til þeirra. Það voru engir drengir sem var hægt að ná til þarna. Þetta voru sem sagt örfá stúlkur, engir fatlaðir einstaklingur og engir hreyfihamlaðir. Að láta 16 ára krakka kjósa og 16–18 ára veldur mér áhyggjum. Við höfum ekki getað og við vitum að því að stjórnmálaflokkar hafa boðið ólögráða unglingum upp á bjór og pitsur
og ég er hræddur að það muni ske líka í þessu máli. Og hvernig í ósköpunum getum við á sama tíma og við erum að tala þetta mál og gera þetta forgangsmál. Við erum að gera þetta forgangsmáli hérna. Og ég bara spyr mig algjörlega hvernig í ósköpunum, vegna þess að ég veit að ég myndi telja miklu meira forgangsmál að leiðrétta það sem þingið hefur gert með lagasetningum sem eru ömurlegar lagasetningar, eins og ég hef bent á áður í þessu ræðustól, sambandi við það að rétta fólki með vinstri hendinni lyfjastyrki, bílastyrki og rífa það svo af með hægri og segja tókst að plata ykkur. Og það sem kannski ömurlegasta við þetta líka, eins og ég hef bent á, að í svona málum er þetta sett upp þannig að það lítur út fyrir það að viðkomandi hafi fengið þetta á skattaskýrslum og alls staðar, en svo er þetta hirt á bak við tjöldin árið seinna. Ég var að lesa sambandi við umboðsmann barna og þar kemur fram, með leyfi forseta: ekki er kveðið á í frumvarpinu að börn fái kjörgengi samfara kosningarétt en rétt væri að sú afstaða væri rökstudd í greinargerð. Frá 16 til 18 ára aldri eru einstaklingar börn og því í forsjá foreldra og annarra forsjáraðila. Mikilvægt er að löggjafi meti hvort forsjáraðili geti með einhverjum hætti haft áhrif á kosningar barna við núverandi aðstæður, til dæmis með aðgengi að upplýsingum fyrir kosningar. Má í þessu sambandi nefna sendingar markpósta, aðgang að stjórnmálaflokkar á skólum eða nemendafélögum, til dæmis grunnskólum, en lækkun kosningaaldurs mun hafa í för með sér að hluti 10. bekkinga öðlast kosningarétt. Mikilvægt er að tryggt sé að foreldrar geti ekki með einhverjum hætti haft áhrif á kosningarétt barna verði kosningarétturinn lækkaður. Á síðustu árum hefur lögð áhersla á uppbyggingu ungmennaráðs í mörgum sveitarfélögum fyrir börn á aldrinum 13–17 ára. Fram kemur í athugasemdum við 11. grein æskulýðslaga nr. 70 að ekki sé settur aldursviðmið ungmennaráð. Þar sé oftast haft áhrif á val kjörnum fulltrúa með atkvæði sínu. Í ungmennaráði sveitarfélaga við vísan í ofangreint. Ég tel að við eigum að setja allt þetta í eina tölu, 18 ára. Hætta að vera með 5 tölur og vera bara með eina. 18 ára er rétturinn. Það er eiginlega mér er eiginlega orðvant og ég skil það ekki. Hvers vegna í ósköpunum liggur svona á þessu máli? Þetta eru 9.000 einstaklingar og miðað við tölfræðina þá veit ég ekki hvað hefur búist við að margir af þessum einstaklingum muni kjósa. Í mínu huga myndi ég telja 10%. Það væri mjög flott. Og þá erum við að tala um 900. Það verður bara í, held ég, berskilskasti sem það er. Vegna þess að ef við bara hugsum aftur að á þessu tíma var ég ekki að pæla í sveitarstjórnarkosningum. Ég var í skóla, innnámi. Og það hvarflaði ekki að mér á þeim tíma hvað sveitarstjórnir var að gera. Og það sem ég hef áhyggjur af er hver á að uppfræða þessi ungmenni pólitísk val. Við vitum, og ég myndi telja alveg pottþétt, að miðað við drengina mína, ef ég væri þá myndi þeir líklega, þeir nú allir góðnir á þann aldur núna, að þeir
ná ekki inn í þetta, en ef þeir væru á þessum aldri og ég væri að fara að kjósa og ég færi með þeim að kjósa, þá ger ég miklu ráð fyrir því að þeir myndu spyrja, býtu, hvað á ég að kjósa? Og ef ég myndi segja við að býtu, þið verður bara að hugsa það sjálfur, þið verður bara að reyna að finna ykkur út hvaða flokk þið vilja styðja, hvaða málefni ykkur finnst endilega sko að þið þurfa að kjósa. Myndu þeir gera það? Það er enginn miður. Nei, þeir myndu fara í tölvuleik, miklu frekar. Það er nefnilega vandamálið það að á þessum aldri eru þau ekkert að hugsa þetta. Og ég segi fyrir mitt leyti að ég vona að við höfum kjark og þol til að segja nei við þessu. Bara svæfum þetta. Ræðum þetta almennilega, gefum okkur góðan tíma. Það liggur ekkert á, það er engin heimsendir í sjónmáli. Það eina sem skeður er að einhverju kannski 10% ungmenna fá ekki að kjósa í maí. Og ég sé ekki að það muni breyta nokkuð máli í þeim kosningum sem framundan eru og þar af leiðandi ætti þetta ekki að vera neitt vandamál. Og eins og ég segi áður, virðing Alþingis hefur verið ekki nógu hátt og ekki bara marga fiska. Og ég segi bara, reynum að ná prósentölu á virðingu Alþingis upp og sýnum að við erum hæf til þess að taka á málum sem skipta virkilega máli. Málum sem varðar fólk þarna úti sem er að vinna. Fólk sem þarf á því að halda, sem sveltur, sem á ekki fyrir mat. Tölum við það, setjum það í forgang. Svo skulum við ræða þetta mál. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins 85. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. Forseti. Það kom eiginlega tvennt svolítið merkilegt fram í ræðu hv. þingmanns sem ég held að margir hafi ekki alveg átt að sjá. Það voru þær vangaveltur til að mynda áhrif foreldra á börn í kraft þess að vera forsjáraðili. Það hefur alveg vantað svolítið þá umræðu í þessu máli. Og það er nefnilega svolítið mjög merkilegt, annað atriði sem þingmaðurinn hv. kom inn á, sem tengist þessu svolítið, af því við erum alltaf að verja börnin okkar. Mér er minnisstætt umræðan sem varð í kringum kosningar hjá unglingahreyfingu stjórnmálaflokkanna. Það var verið að bjóða krökkurum frítt far, jafnvel flugferð, til að koma og kjósa. Við talum ekki þegar þeim var boðið bjór, þá var allt vitlaust. En þá þurfti að vernda börnin gegn þessu. Þá var það eiginlega barnaverndarmál nánast að stjórnmálahreyfingarnar væru ekki að djöflast í þessum ungmennum. Það er eitthvað svolítið merkilegt í kringum þessa umræðu því nú allt í einu er að komið þannig að börnin eiga bara að fá að kjósa. Vísu ekki að vera kjörgeng. En þetta er mjög merkilegt. En það er kannski eitt af því að hv. þingmaður tala eina tölu og vildi að tala væri 18. Ég er ekkert viss að sú tala sé endilega rétt. Mér finnst tala 17 ekkert verri eða 16 jafnvel sko. Og ég vil taka þá umræðu en auðvitað þýðir það þá að fólkið á að lögræða 16 og 17. Þá náum við ekki þeim úrræðum eins og við þurfum stundum þegar eitthvað fyrir úrskeiðis hjá börnunum. Þá svarar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson, andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka fyrirspyrjanda þessar spurningar vegna þess að ég er alveg sammála að ég held
að við foreldrar séum í þeirri aðstöðu að við getum haft gífurleg áhrif á börnin okkar. En ég er líka í þeirri stöðu og með þá skoðun að það eigum við ekki að gera. Við eigum að leyfa þeim að hafa frjálsa vilja og frjálsa hugsun, en á þessum aldri þá er ég hræddur að það gangi ekki upp. Og ég veit og ég man eftir áður en ég fékk kosningarétt að ég fór í partí á stjórnmálaflokkunum og þar var áfengi haft undir höndum og maður undir 20 og þannig að þetta er auðvitað eitt af því sem ég óttast vegna þess að við höfum orðið vitni af þessu og þetta hefur komið upp og þetta er virkilega alvarlegt mál og einnig það að hvernig móttækilegt unglingar eru á þessum aldri og ég tel líka hitt að á þessum aldri eru þau ekkert að hugsa nákvæmlega sveitarstjórnarkosningar eða það er bara allt annað sem þau eiga að vera að hugsa Þau eiga að vera í námi, þau eiga að hafa gaman, þau eiga bara að skemmta sér með sínum jafnöldrum og látum pólitíkina koma seinna. Ég meina, mér finnst alveg bara sjálfsagt að við bara hugsum hvort að talan á að vera 16 ára, 17 ára, 18, 19 eða 20. Ég einhvern veginn er fastur í 18 en það er ekkert heilu tala fyrir mér. Þannig að ég segi bara allt í lagi, ræðum það og gefum okkur góðan tíma í það. Þá veitir andsvara öðru sinni hv. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Já, það er nefnilega alveg rétt að talan 18 er í sjálfs ekkert heilu tala. En segir þetta mál ekki okkur það að það er miklu vandkvæðum bundið að fólk hafi kosningarétt sem ekki er lögráða? Er það ekki eiginlega bara kjarni málsins? Það er vandamálið sem við erum að glíma við. Alveg sem gerir framkvæmdina erfiðara, það gerir kynninguna erfiðara, það gerir þetta allt erfitt að vera með kosningarétt og lögráða. Og það er líka vandamál væntanlega því að það er gert ráð fyrir því í 16. lögunum í kosningalögunum að þeir einir hafi kosningar sem eru kjörgengir. Svo allt í einu bara breytum við því hér með einu pennastigi þó að ákvæðið er ennþá í hinum lögunum en þá bara ákveðum við það að 16 og 17 fái kosningarétt en verði ekki kjörgengir. Þannig að það eru svona margir angar á þessu sem ganga bara ekki upp. Þetta er ósamkvæmni í löggjöf, þetta er vond löggjöf með þessum hætti. Ef mönnum er svona annt það að 16 og 17 ára hafi þennan kosningarétt, þá skulum við bara gera þau lögráða. Er það ekki kjarni málsins? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég er algjörlega sammála þessu að það við hljótum að bera það mikla virðingu fyrir börnunum okkar að við gerum þau kjörgeng og lögráða áður en við látum þau kjósa. Mér finnst það svo eðlilegt og sjálfsagður hlutur að mér er eiginlega bara óskiljanlegt að það skuli ekki vera gert og hitt að hvernig í ósköpunum við gefum okkur ekki góðan tíma í þetta. Akkur þarf þetta að ske svona 10 mínútur fyrir sveitarstjórnarkosningar? Hvað er það sem liggur svona á? Hvers vegna í ósköpunum? Ég veit að það er bara sveitarstjórnarkosningar vonandi á bara 4 ára fresti og það verður þar leiti ekki fyrir eftir 4 ár. En hvað segir okkur það? Það gefur okkur góðan tíma til að gera hvað? Tala um málið, finna lendingu, gera krakkana kjörgenga, lögráða og ákveða hvaða aldri þeir fá þá að kjósa til þingkosninga, til sveitarstjórnarkosninga, fá fjárráð, kaupa áfengi. Bara ræðum þetta og reynum að finna eina tölu en verðum ekki með 5 lottótölur í þessu.
Já, ég bara, eins og ég segi, mér finnst þetta mál ekki skipta neinu máli og svo vera svo langt frá því að fyrir okkar virðingu að vera knýja þetta fram bara 10 mínútur fyrir kosningar. Þess vegna sagði ég nei í gær og þess vegna mun ég segja áfram nei við þessu vegna þess að ég bara tel mig ekki geta sett þetta í neitt forgang og ætla mér ekki að setja þetta í nokkurn tímann í neitt forgang fyrir þessar kosningar. Ég skal láta í forgang fyrir næstu kosningar eftir 4 ár, alveg sjálfsagt. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni fyrir hans ræðu. Ég veitti því athygli í ræðu hans í áðan að hann sagði frá því að í tilteknum ungmennahópum, hvað skulum við kalla það, ungmennaráð einhverra gerðar, þá vantaði alveg fulltrúa þeirra unglinga sem að minna mega sín í samfélaginu. Það er auðvitað þannig og gömul saga og ný að það er sama hvar í aldri það er að þeir sem eiga erfitt vik, hvort sem það er vegna líkamlegrar fötlunar eða hverrar ástæðu sem það er, þeir eru auðvitað finna sér þeirri stöðu að vera út undan, svo maður orðið það nú eins og það er. Ég hefði áhuga að heyra sjónarmið þingmannsins hvað það gagnvart því að hópar, köllum það minnihlutahópa, sem eiga erfitt vik, hvort sem það eru öryrkjar vegna, eins og ég segi, hreyfihömlunar eða annarra kvilla, hvort að hann hafi áhyggjur af því að þeir enn yrðu utangátta með þessum reglubreytingum og þá jafnvel kannski sérstaklega vegna þess að með þessu er að færa mjög alvarlega ábyrgð og ákvarðanatöku og réttindi yfir til þess hóps sem ræðir. Og já, mig langar til að heyra sjónarmið hv. þingmanns hvað þetta varðar. Þá svarar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson, andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka kærlega fyrir þessa spurningu frá hv. þingmanni vegna þess að þetta er einmitt líka einn af kjarni málsins. Því miður er það þannig að fatlaðir og hreyfihömlaðir einstaklingar falla alltaf á milli þilja. Og ég myndi telja það að vegna þess að ég horfði á þetta þannig að þegar ég horfði á þessar 5 frambærilegu stúlkur með umboðsmanni barna á vegum UNICEF hérna í þinghúsinu, að þá datt mér bara strax í hug, það var bara fyrsta hugsun minn, hvað eru drengirnir? Hvað eru fatlaðir einstaklingarnir eða hreyfihamlaðir? Og mér fannst eiginlega sorglegt þegar það kom í ljós að það var enginn. Og það var ekki, það sem ég veit ekki hvort það var fullreynt að fá þessa einstaklinga þarna inn og það er líka annað í þessu, við erum að tala fatlaði einstaklingar sem eru kannski 16, 17, 18 ára og ef þessi fatlaði einstaklingar, hugsið ykkur, við erum að segja að þeir megi kjósa en á sama tíma eru þessi fatlaði einstaklingar á vinnumarkaði, hafa kannski fæðst með sína fötlun og þá geta þau ekki að fara að vinna vegna þess að ef þau eru með einhverja vinnu þá kemur krónum áttu krónuskerðing. Það kemur alls konar skerðingar sem við erum enn með inni til þess að valda fötluðum einstaklingum erfiðleikum. Og við erum ekki að setja það í forgang hér á þingi að taka þessa hindranir í burtu. Nei, að þau geti unnið á skerðingar, að þau geti framfleytt sér sjónsaga. Nei, látum við kjósa í sveitarstjórnarkosningum. Það bætir allt. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið
Og ég held að við séum svona þarna svona á stað í umræðinu sem við förum sjaldan inn á. Þetta auðvitað þannig að ef ég man rétt þá var það hv. þingmaður sjálfur sem kom inn á það hér fyrr í ræðu sinni að menn ættu að leyfa börnum og unglingum að vera einmitt það í samræmi við núverandi regluverk og ekki vera að tína út einhver ein tiltekin réttindi, ef ég skildi hv. þingmann rétt hér áðan. Hvað þennan hóp varðar sem ég veit að honum og sem betur fer ýmsum öðrum en ekki nógu mörgum umhugað hvað telur hv. þingmaður að það sé sókn í þessi réttindi? Þetta, hann nefndi hér áðan topp 10, þetta einhvers staðar á lista hjá þeim hópum sem hann þekkir best og brennur mest fyrir hvað hagsmunagæslu varðar hér inn á þingi? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, nei, ég svara hv. þingmanni það nei því miður. Þetta ekki nokkuð staðar inn á topp 10 listanum. Og það annað í þessu sem líka sorglegt til þess að vita að við erum að tala unglinga, fatlaðir, hreyfihamlaðir unglingar sem í hjólastól, hafa ekki bifreið til umræða og ætla sér í leikhús. Þau lenda í því vandræðum og það bara nýlegt dæmi það að bíllinn kemur að ná í þau klukkan 9. Leikhús ekki búið fyrir 9:30. Bara út. Þið bara fáið ekkert að sjá endurinn. Út með ykkur. Þið bara gera svona mæt út í bíl og heim. Þetta ekki ofbeldi? En þessir einstaklingar við erum að tala það að þeir mega kjósa í sveitarstjórnarkosningum. Þetta ekki svolítið öfugsnúið? Ef ekki að segja, hei, þið megið hafa full réttindi og svo megið kjósa. En við eins og einhvern veginn finnst mér stundum hérna á þingi að við snúum öll á hvolf. Við byrjum á öfum enda. Og ég ætla bara að vona að við höfum núna hérna kjark og þor til þess að hreinlega sjá til þess að allir geti búið við reistina og börn og unglingar líka, að þau fá að vera börn og unglingar. Og þegar við erum búin að koma hlutunum í lag, þá sjáum við til þess að þau hafi kjörgengi og þau hafi allt og geti kosið á þeim tíma sem hentar þeim en ekki okkur. Vegna þess að við eigum að hugsa það hvað hentar unglingunum okkar en ekki hvað hentar pólitíkinni eða flokkunum. Vegna þess að ég hef þá tilfinningu að þetta frumvarp sé bara til þess að henti ákveðnum flokkum, ekki börnunum okkar. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég get ekki annað en komið hér upp og sagt hver skoðun mín og sín á þetta frumvarp. Ekki síst vegna þess að ég til að mynda algjörlega ósammála því sem kom fram í máli hæstv. þingmanns sem talaði hér á undan mér og mörgum af mínum ágætu félögum í Sjálfstæðisflokknum. Mér finnst nefnilega alveg ótrúlega spennandi hugmynd að 16 ára ungmenni fái að kjósa. Og ég tel að mörgu leyti að það sé bara í góðu lagi að einstaklingar fái mismunandi réttindi á mismunandi aldursskeiðum. Og þar af leiðandi ekki sammála því að það þurfi að festa allt í eina tölu, hvort sem hún væri 16, 17, 18, 19 eða 20 ára. Ég held að geti bara verið góð leið svona í ákveðnu þroskaferli. Það mín skoðun. Og ég treysti ungu fólki fullkomlega til að taka þátt í sveitarstjórnarkosningum. Ég hef sjálf alloft verið í framboði til sveitarstjórnar og átt samtal við bæði ungt fólk og fólk á miðjum aldri og eldra fólk og það er eiginlega skemmtilegast að tala við ungt fólk þessi mál og þau brenna fyrir þeim. Og sjálfsögðu á sveitarstjórnarstiginu svo mikið af þjónustunni sem verið að veita beint til ungs fólks og þau þekkja hana svo vel.
Þau eru búin að vera að ganga í gegnum grunnskólann, verandi í íþrótta- og tómstundastarfi, nota sér félagsmiðstöðvarnar og annað þess háttar og þau brenna á skoðunum og sjónarmiðum. Og mér finnst svo jákvætt og spennandi að við hlustum á þetta og mér finnst líka alveg sjálfsagt að þau megi taka þátt í að kjósa. Ég vil líka, vegna þess að ég er nú talsmaður barna og það er nú aðeins komið til tals hérna og ég held að við megum alls ekki stilla því fallega hlutverki upp hér í einhvern veginn með og á móti og stilla einhvern veginn fólki upp í tengslum með það. Fólk hefur bara sína skoðanir á þessu máli og það eru bara mjög breið sjónarmið út allt samfélagið hvað þetta varðar. En ég til dæmis á þeirri skoðun að það sé bara mjög gott að ala börn upp í svona samfélagsrýni og að börn eigi að hafa skoðun á samfélagsinu, hlusta á fréttirnar og hafa tækifæri til að ræða hlutina og hafa skoðanir í allar áttir. Og það sé bara hluti af þroskaferlinu þeirra. En að þessu sögðu, þá langar mér að segja það. Við erum hér í 3. umræðu þetta þingmál. Það var lagt fram í desember. Það fór í 1. umræðu bara nokkrum dögum seinna og þá tóku aðeins 6 þingmenn til máls. Ég veit ekki hvernig stendur á því að ég tók ekki til máls og ég hef örugglega ekki verið í þingsalnum akkúrat á þeirri stundu. Það fór í 2. umræðu hér fyrir nokkrum dögum síðan og þá var rætt málið í 1,5 klukkustund. Ég hafði þá í hyggju að koma upp og ræða málið. Ég var stödd annars staðar í öðrum störfum og sá að það var fullt af fólki á mælendaskrá en ég vissi ekki fyrr en það var allt í einu búið að slíta fundi og 2. umræðu var bara lokið. Þannig að fólk tók sig bara út á mælendaskrá og svo bara 2. umræða búið og áfram með málið. Við fórum svo í atkvæðagreiðslu eftir 2. umræðu hérna í gær og þá fór eiginlega jafnlangur tími í atkvæðaskýringar því þar auðvitað komið fram fullt af sjónarmiðum sem höfðu ekki komið fram í 2. umræðu sem kannski það eðlilega ferli og við þekkjum mjög vel hér og væntanlega ástæðan fyrir því að lagafrumvarp fari í 3 umræður. Það til að vanda til verka og fá öll sjónarmiðin fram. Það voru sendar út umsagnarbeiðnir til 323 aðila þetta frumvarp og 24 umsögnum var skilað. Og þær eru í allar áttir. Sumir eru hlynntir, aðrir ekki. Það getur verið góð hugmynd að það þarf að skoða málið betur, það þarf að auka fræðsluna, það þarf að huga þessu og það þarf að huga alls konar þáttum. Það er auðvitað ekki sanngjarnt annað en geta þess að þetta er auðvitað ekki fyrsta skipti sem þetta mál kemur hérna fyrir. Þetta mál var lagt hér fyrir á þingi, 146. þingi, reyndar líka á 147. þingi, en við vitum öll hvernig fórum það þing, að það var aldrei hægt að mæla fyrir málinu þá. En hæstvirtur núverandi forsætisráðherra, Katrín Jakobsdóttir, mælti fyrir málinu á 147. þingi og ég tók þar þátt í 1. umræðu og ég fagnaði þessu frumvarpi. Ég sagði að mér finnst þetta verulega áhugaverð hugmynd og við ættum að skoða þetta. Og ég sagðist hlakka til að sjá þær umsagnir sem kæmu fram þetta mál. En ég sagði líka þá, og ég ætla að taka fram að þetta var sem sagt 2. maí 2017. Þá sagði ég líka, það er mjög mikilvægt ef að þetta mál á að ná fram að ganga fyrir næstu sveitarstjórnarkosningar að það fari hratt og örugglega í gegn. Þá, í maí. Við hefðum tekið umræðuna þá, maí 2017. Nú erum við stödd undir miðjum apríl, man nú ekki einu sinni hvaða dagur er í dag, næstu í loka apríl og það eru 2 mánuðir til sveitarstjórnarkosninga. Og hér er að koma fram alls konar sjónarmið í umræðunni sem að vekja upp spurningar hjá mér. Og ég hugsa, erum við búin að hugsa út í alla þætti þessa máls? Eins og ég sagði áðan, þá hef ég, virðulegi forseti, setið í sveitarstjórnum og horfi mjög til þess sem að Samband íslenskra sveitarfélaga segir og sveitarstjórnir segja. Og mig langar hérna með leyfi virðulegs forseta að fá að lesa hér upp ályktun sem að Samband íslenskra sveitarfélaga hefur sent okkur. En þar segir: Stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga tekur ekki efnislega afstöðu til þeirra breytinga sem lagðar eru til í frumvarpinu en telur varhugavert að samþykkja breytingar á lögum kosningar til sveitarstjórna nú þegar rúmlega 2 mánuðir eru til kosninga.
Stjórnin bendir á leiðbeiningar frá Evrópuráðinu þar sem fram kemur að stöðugleiki er mikilvægur varðandi kosningalöggjöf og telur að stjórnvöld og Alþingi eigi að starfa út frá þeirri meginreglu að ekki séu gerðar meiriháttar breytingar á kosningalögum þegar minna en 1 ár er til kosninga. Tilvitnun lýkur. Og ég verð að segja það, hæstv. Forseti, hafandi starfað í sveitarstjórn lengi, að það er mjög oft rætt að í þessum sal fái fólk oft góðar hugmyndir og kjósi með þeim án þess að átta sig algjörlega á því hvernig á að útfæra málið. Nú skulum við átta okkur á því að kosningar til sveitarstjórna eru á ábyrgð sveitarfélaganna. Þau bera ábyrgð á því að framkvæma þessa kosningu. Og þau eru að segja hérna núna inn til löggjafans, þetta er allt og hratt farið. Allt og hratt farið. Ég sagði hér í atkvæðaskýringu í gær að mér fyndist þetta mál mjög erfitt, því að alveg eins og ég hef rakið hér að ég er í grunninn hlynnt þessari hugmynd. En ég ætla ekki að gefa mér það að ég geti séð fyrir alla þætti sem mögulega kunna að koma upp í þessu máli. Og áttum okkur líka á því að hér þingmannafrumvarp að ræða, stjórnarfrumvörp sem að oft kannski fá framgang á svona í svona tímaröð eins og ég var að ræða hérna, þau eru þá samin inn í ráðuneytunum af sérfræðingum. Þau hafa þegar farið í samráðsferli áður en þau koma hingað inn á þingið og svo fer það í gegnum þessar 3 umræður hér. Mér líður þannig að þessi hugmynd þurfi að þroskast betur og þurfi að fá meira samtal bæði út í samfélaginu og ekki síst hjá sérfræðingum sem að þekkja til allra anga kosningalöggjafa og allra þeirra mála sem mögulega getur komið upp. Hér er búið að velta fyrir sér hver á að kæra inn á kjörskrá ef slíkt kemur upp. Ég veit það ekki, það getur verið fullt af einhverjum svona spurningum sem ég kann ekki svör við og hef örugglega ekki heldur ímyndunarafl að setja upp þær spurningar sem upp kynna að koma. En mig langar líka aðeins í ræðu minni að koma inn á fræðslugildið. Ég sagði það hér í atkvæðaskýringum í gær, það var ekki nóg með það að sveitarfélögin bæru ábyrgð á framkvæmd kosninganna, heldur bera þau líka ábyrgð á fræðsluskyldunni. Og hvernig ætlum við að framkvæma þetta? Það er rétt að hæstv. Menntamálaráðherra kom hér upp og taldi að það myndi nú ekki standa á menntamálaráðuneytinu hvað það varðar. Ég hef samt verulegar efasemdir. Og þá kannski get ég líka alveg sagt það, það er auðvitað þannig í dag að það er engin, ég ætla að segja engin raunveruleg, en kannski væri svona sanngjarnara, virðulegur forseti, að tala um að það er engin markviss fræðsla frá hinu opinbera gildi lýðræðisins og gildi kosninga. Grunnskólinn er mjög góð og horfir til lýðræðis, en hvað kosningar varðar annað þess háttar? Við rekum hér fyrir opinbert fé umferðarskóla ungra vegfarenda. Ungu krakkarnir okkar fá bækling hér inn á mánaðarfresti á einhverju árabili þar sem að þau læra umferðarreglurnar. Hvað með lýðræðisskólann? Hvað með það að við tökum upp umræðu gildi lýðræðisins og gildi samfélagslegri umræðu og hvað það þýðir að taka þátt í kosningum? Af hverju horfum við fram á minnkandi kjörsókn og slaka kjörsókn hjá ungu fólki? Mig langar mjög gjarnan að ræða þessi mál og hvað við getum gert betur í þeim efnum. Því það er alveg rétt eins og bent hefur verið á hér að það má ekki senda markpóst á fólk sem er undir 18 ára aldri. Það er sent á foreldra. Ég fæ aldeilis inn svoleiðis, ég er nú á fermingarbarn og nú fæ ég mjög mikið af svoleiðispósti sem er stílaður á mig og fermingarbarnið undir. Ég held að séu lausnir á þessum málum og mér finnst mjög áhugavert að horfa til þess að ungt fólk verði virkari þátttakendur í samfélaginu og þar af leiðandi fái líka að kjósa. En ég velti fyrir mér, virðulegi forseti, erum við að vanda okkur nægilega mikið? Og við ræðum það nú gjarnan hér í þessum sal því við eigum það til að þurfa að leiðrétta frumvörp og leiðrétta hluti sem hafa farið hér og runnið hér í gegn hjá okkur. Jafnvel þó að margir sérfræðingarnir hafi farið yfir það. Hér erum við að tala algjöran grundvöll að lýðræðislegu samfélagi, kosningar. Höfum við svarað öllum þeim mikilvægu spurningum sem við þurfum að svara þegar við tökum svona ákvörðun?
Hvað ef eitthvað kemur upp á, kosningar verða kærðar og ég veit ekki hvað getur gert í kjölfarið? Höfum við velt öllu þessu fyrir okkur og höfum við svör við þessu? Erum við að vanda okkur nægjanlega? Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, hér hafa verið í dag á þingpöllum krakkar, fullt af krökkum sem hafa verið komið hingað og til þess að kynna sér störf þingsins. Það sem þau hafa fengið að sjá, virðulegi forseti, er málþóf. Þau hafa fengið að sjá það hvernig minnihluti hefur tekið sér það vald að stöðva framgang máls sem mjög líklegt er að meirihluti sé fyrir hér á Alþingi. Þau hafa fengið að sjá hóp af körlum sem að tala það að þau hafi ekki nægan þroska til þess að kjósa. Ég vil taka það fram að ræða hv. þingmanns hér á undan skar sig úr því sem ég hef heyrt hér í dag og var málefnaleg og innihaldsrík og ég get tekið undir margt af því sem að þar kom fram, sérstaklega nauðsyn þess að styrkja lýðræðisvitund ungs fólks og styrkja þekkingu ungs fólks á lýðræðinu og þjóðfélagsmálum almennt. En ég er hins vegar ósammála því að þetta frumvarp sé ekki tilbúið og ég tel ekki eftir neinu að bíða með að leiða fram vilja þingsins í þessu máli. Þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég held að í þessu andsvari hafi nú ekki komið fram nein spurning til mín eða ég gat ekki lesið það í gegn. En ég held samt að það sé nú nauðsynlegt að fara aðeins yfir það þegar hv. þingmaður talar hér málþóf. Þá veit ég ekki hvort að hv. þingmaður hafi sagt það sem ég fór hér yfir í ræðu minni, eða hann kann að hafa misst af því að ég var að tala það að það hefði þetta verið eðlilegt að þessi umræða sem hefur átt sér stað hér í dag hefði komið fram í annarri umræðu málið eins og eðlilegt er. En önnur umræða fór hér í gegn með mjög sérstökum hætti. Það hefði líka getað komið fram í fyrstu umræðu, það er alveg rétt og ég fór yfir það að ég hafði áður tekið þátt í fyrstu umræðu sambærilegt mál sem hafði verið lagt hér fyrir, en það tóku 6 þingmenn þátt í fyrstu umræðu þetta mál. Í annarri umræðu háttaði eftir svo móti til að það voru fjöldi þingmanna búin að setja sig á mælendaskrá og ég var ein af því sem ætlaði að gera það. En áður en ég vissi af, þá var þingfundi lokið og umræðunni bara lokið þar með. Ég veit ekkert hvað það er sem orsakar það, hvort að fólk hafi tekið sig saman í einhverjum svoleiðis aðgerðum eða ekki. Ég bara veit það ekki. En mér finnst þetta eðlilegt að hér erum við að tala okkur grundvallarbreytingu og það hlýtur að vera sanngjarnt og eðlilegt að fólk sem hafi skoðun á þeirri grundvallarbreytingu fái tækifæri til að koma hér upp og halda ræðu og útskýra sína afstöðu. Og það er einfaldlega það sem ég var að gera og ég hygg að það sé það sem að þingmenn hafa verið að gera hér í dag og ég tek það fram að þetta er fyrsta skiptið sem ég fæ tækifæri til að koma upp í ræðu þetta mál fyrir utan stutta atkvæðaskýringu. Og mér finnst það allavega mikilvægt þegar við göngum til atkvæða að það liggi þá fyrir hver eru sjónarmið mín og hver er afstaða mín í þessu máli. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Gjör svo vel. Virðulegi forseti. Það er alveg rétt að önnur umræða var með styttra móti en það hefði verið, þingmönnum hefði verið í lófalagið að taka þátt í fyrstu umræðu og svo náttúrulega stendur yfir þessi umræða hér en hún er orðin býsna langdregin og það er ekki margt nýtt sem hefur komið fram. Og ég tel og ítreka það að
málið sé tilbúið til atkvæðagreiðslu og ég tel að minnihluti eigi ekki að taka sér vald til þess að koma í veg fyrir að meirihluti þings geti ákveðið afdrif þessa máls. Svarar andsvari síðari sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þennan heiðarleika og það er gott að þessi afstaða hv. þingmanns liggi hér fyrir. Ég bara tek undir það auðvitað á þingmeirihluti að ráða í þessu máli og það sem að mér finnst reyndar bara mjög skemmtilegt við þetta mál er að það er algjörlega þverpólitískt og skoðanir fólks ganga engan veginn eftir flokkum. Hér eru bara misjöfn sjónarmið uppi. Og mér finnst það bara hressandi og skemmtilegt og full ástæða til þess að það fá að koma fram öðru hvoru, ekkert að því. Og sjálfsögðu þegar málið er hér fullrætt að þá gengur það til atkvæða og þá er það bara þannig að meirihlutinn ræður, svoleiðis virkar lýðræðið. En með því held ég ekki hægt að segja að það eigi að taka rétt af öðrum hv. þingmanni eins sem stendur hér að ég hafi ekki þá rétt til að segja mína skoðun á málinu. Og ég held að það sé bara einfaldlega þessa þinglega meðferð sem við búum við og þessi réttur okkar sem þingmanna og í rauninni skylda okkar líka til að fara upp og útskýra afstöðu okkar, sérstaklega í svona stórum og miklum málum. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmi norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir, leyfi ég mér að segja, betri ræðu heldur en ég hef heyrt hérna fyrir í dag, allavega frá þeim sem vilja styðja ekki málið. Hv. þingmaður fer réttilega yfir það að það var ekki kannski mikil umræða í fyrstu umræðu allavega. Það var nú einhver umræða í annar umræðu þótt að það sé miður að hv. þingmaður hafi ekki komist að þá. En svo átti sér stað hérna viðamikil umræða í gær, að vísu ekki að forminu til í annar umræðu heldur atkvæðagreiðslu, en hún var mjög rík, hún var mjög þykk og þingheimur var allur viðstaddur, sem að mínu mati reyndar hefur gert það að verkum að sá hluti af málsmeðferðinni oft felur í sér bestu rökræðurnar og mestu upplýsingarnar. Það er svolítið kaldhæðnislegt en það virðist stundum vera þannig og ég tel að það hafi verið þannig í gær. Nú skil ég mæta vel þegar þingmenn nýta málrétt sinn til þess að hafa áhrif á dagskrána. Og það er til uppnefni yfir þetta fyrirbæri og það er kallað málþóf. Ég ber fulla virðingu fyrir þeim rétti. Ég hef staðið hér og haldið ræður mikilvægi þess að það sé hægt að halda málþóf. En þá hef ég séð það í minnihluta ríkisstjórnar gagnvart ríkisstjórnarflokkum sem þegar ríkisstjórnin er að traðka yfir þingið. Ekki einfaldlega þegar þingminnihluti heldur þegar til þess að vera á móti einhverju sem að ægivald framkvæmdarvaldsins er að setja yfir löggjafarvaldið. Og já, nú erum við búin með tímann en getur hv. þingmaður tekið undir með mér um þetta. Tími var búinn fyrir löngu síðan. Þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegi forseti, mér leiðast nú málþóf. Ég er ekki búin að vera mjög lengi hér á þingi en er ein af þessum ég leyfi mér að kalla pólitísku nördum sem hef í gegnum tíðina fylgst oft með alþingisrásinni. Og mér hefur sjaldan fundist að í málþófum komi eitthvað mikið og gagnlegt fram sem er til þess að leysa einhver mál. Og ég bara get engan veginn tekið undir það að ég sé hér með ræðu minni áðan að taka þátt í einhverju málþófi. Nei, þannig að ég held að það sé bara mikilvægt því nú er ég búin að fá 2 ansvör og bæði ansvörin snúa hætti að einhverju málþófi. Þannig að þetta er bara fyrsta ræðan sem ég held hér þetta mikilvæga mál. Ég tek alveg undir það að það voru skemmtilegar umræður hér í atkvæðaskýringum eða það var nú reyndar atkvæðagreiðsluna í gær og þar fekk ég örlítið tækifæri, 1 eða 2 mínútur til að gera grein fyrir afstöðu minni sem var á þá leið að ég myndi styðja breytingartillögu sem liti að því að þetta mál myndi taka gildi síðar. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég held að hv. þingmaður ætti að taka því sem hrósi að vera spurður út í þetta vegna þess að ég held að það sé vegna þess að ræða hennar bara af og sýndi ekki þessi merki sem maður sér stundum og ég segi það bara enn og aftur, ég hef margsinnis tekið þátt í málþófum og eins og segi, ég hef varið réttinn til þess að gera það og ég hef nauðsyn til þess að gera það. En ég gera það ekki að gamni mínu, ég gera það ekki nema ég hafi einhver prinsip á bak við það. Hins vegar tek eftir því að
í ræðu hv. þingmanns, þá heyrir maður að þetta er fyrsta ræðan. Maður heyrir það að hv. þingmaður er bara að koma sínum skoðunum á framfæri. Það sem maður heyrir hins vegar og hefur heyrt mikið hérna í dag eru sömu svona punktanir aftur og aftur og aftur, einhvern veginn innleiddir inn í öll andsvör og þess háttar. Og það þykir mér miður með hliðsjón af því að það eru afleiðingar af því að gera þetta núna. Sko, ég heyrði einu sinni eitthvað sem mér finnst mjög gott, það er það að við ráðum því hvað við gerum. Við ráðum því algjörlega hvað við gerum. En við ráðum því ekki hverjar afleiðingar gjörða okkar eru. Hv. þingmaður hefur áhyggjur af því og ég tel það vera málefnalegar áhyggjur að það sé ekki nægur tími til stefnu fyrir framkvæmdarvaldið til þess að búa utan þessar kosningar. Ég er ósammála hv. þingmanni en ég tel það málefnaleg rök. Ef þessi umræða klárast ekki núna næsta rúma 2 klukkutímum, þá þýðir það að 2 vikur fara af þessu máli. Sem þýðir það að atkvæði verða greidd eftir 2 vikur. 3. umræða er þess eðlis að það er ekki hægt að tala endalaust, þannig að henni mun ljúka, það verða greidd atkvæði og ég hygg miðað við atkvæðagreiðslu gærdagsins að málið verði samþykkt. En þá er minni tími til stefnu fyrir þessa framkvæmdaraðila til að gera það sem það þarf að gera. Það eru afleiðingarnar af þessu og ég velti fyrir mig hvort að hv. þingmaður hafi ekki áhyggjur af því með hliðsjón af rökunum sem að hv. þingmaður færði fram. Og svarar andsvari síðar í sinni, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég veit ekki hvað skal segja, sko áhyggjur mínar lúta einmitt að því að það sé stuttur tími til stefnu og að framkvæmdarvaldið, í þessu tilfelli sveitarfélögin og mögulega skólarnir og aðrir þyrftu meiri tíma og það þurfi kannski bara meiri svona samfélagslega umræðu þetta mál. Þar liggja mínar áhyggjur. Og líka það að ég er sjálf ekki löglærð eða útlærð í einhverjum kosningafræðum og hvort að það séu einhver atriði, einhver mál sem kynni að koma upp þegar við afgreiðum svona mikilvæg grundvallarlög, ég leyfi mér að segja korter í kosningar, 60 dögum fyrir kosningar, hvort að kunna koma upp einhver vandkvæði sem við erum ekki að sjá fyrir, hvort að sé einhverjum spurningum sem sé enn ósvarað. Og það hlýtur að vera tilgangurinn með þessari málsmeðferð sem settir hérna inn á þingi að öll sjónarmið fá að heyrast og allar mögulega vangaveltur og spurningar komi upp svo hægt sé að svara þeim. Svo við getum verið handviss það að við séum með góð lög í höndunum. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka þingmanninum fyrir þessa ræðu og er mjög ánægður að sjá að loksins tekur kona til máls en ekki einhver miðaldra karlmaður í þessu máli. Las ég þá á Facebook-færslu að það væru bara miðaldra karlmenn með föðurlegt yfirlæti að tala hérna, þannig að ég gleðst innilega yfir þessu. En þar sem að þingmaðurinn fór yfir málið á mjög góðan hátt þá kom ekki fram sem sagt með umsagnir sveitarstjórna og utanríkisráðuneytisins, dómsmálaráðuneytisins fyrirgefðu, en hvað finnst þingmanninum það sem að hefur komið fram hérna í ræðum að menn tala að þetta skipti ekki svo miklu máli, þetta séu bara 3%, 9.000 manns og svo séu þetta bara sveitarstjórnarkosningar. Á svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég ætla að byrja að svara þessu síðasta. Það er ekkert sem heitir bara sveitarstjórnarkosningar. Sveitarstjórnarkosningar eru bara gríðarlega mikilvægar kosningar því að sveitarstjórnarstigið er alveg virkilega mikilvægt stig og ég held meiri segja að við hérna í þingsölum mættum oftar taka sveitarstjórnir og sveitarfélögin okkur til fyrirmyndar og hugsa meira hag þeirra þegar við erum að fjalla mál hérna. Og það er kannski með það sem ég var að benda á hér. Því við erum með ályktun frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga og við erum með umsóknir frá mörgum sveitarfélögum sem að sumar hver að segja, ok, þetta er allt í lagi hugmynd og það þarf að huga þessu og hinu, en flestir eru á þá leið að þetta sé og knappur tími núna. Og það er í mínum huga lykilatriðið
sem að ég tel að við þurfum að vinna meira með og það er mín skoðun og það er þess vegna sem að ég studdi í gær breytingartillögu það að lögin myndu taka gildi síðar vegna þess í grunninn ég sammála hugmyndafræðinni sem liggur hér á bakvið en ég tel að það sé ennþá kunna vera einhverjum spurningum ósvara og framkvæmdaaðilinn þurfi meiri tíma til að framkvæma þessa breytingu. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka þingmönnum fyrir þetta svar og það hefur þá verið misskilningur hjá mér þetta með sveitarstjórnarhliðina. Það hefur komið vel fram núna. En það hefur verið, þingmaðurinn kom inn á það í ræðu sinni að það voru fáir sem tóku til máls við fyrstu umræðu. Ég var nú einn af þeim sem tók til máls og var imponeraður. Var mjög hugnæmur af þessari tillögu þá, en svo fór ég að skoða þetta mál betur. Ég er í raun og veru alveg á því að 16 ára börn eigi að fá kosningarétt, en þegar ég er búinn að kanna málið betur að þá finnst mér þetta allt of knappur tíma, alveg eins og segir í umsögnunum. Ég var nú held ég ekki við aðra umræðu, en það er mjög einkennilegt að hafi fækkað svona mælendaskránni þar. En telur þingmaðurinn það að þessi umræða í gær hafi farið svona mikil áhuga verið sýndur í umræðinni í gær, segja okkur eitthvað málið sem slíkt? Þetta kannski segir það að áhuginn var þá meiri undir niðri heldur en í fyrstu lá. Svarar andsvari síðari sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti. Já, eins og ég sagði hér í ræðu minni áðan að þá tók ég einmitt þátt í fyrstu umræðu málið þegar var lagt fram á 146. þingi og lýsti örugglega sambærilegum áhuga og hv. þingmaður. En þá sagði ég líka, og það var í maí 2017, að ef að þessi hugmynd ætti að verða veruleika þá væri mjög mikilvægt að þetta næði framgang á þinginu þá. Ekki núna í apríl 2018 þegar það eru 60 dagar í sveitarstjórnarkosningar. En ég held að umræðan hér í gær atkvæðagreiðsluna sýni bara hvað eru gríðarlega skiptar skoðanir hér í þessum sal og það er eitt sem aðrir hv. þingmenn hafa bent á hér í ræðu sínum í dag, hvort það sé eðlilegt að við afgreiðum mál sem snúi að jafn miklum grundvallarréttindum og kosningarétti í svo miklum ágreiningi. Þá veitir andsvar hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Páll Magnússon. Herra forseti. Ég kannast ekki við að þeim rökum hafi verið beitt hér í þessari umræðu af þeim sem hafa andmælt þessu frumvarpi að 16 ára ungmennum væri ekki treystandi til að kjósa í sveitarstjórnarkosningum. Ég hef fylgst nokkuð grannt með þessari umræðu í dag og ég kannast ekki, þó kann það að hafa farið fram hjá mér að einhver hafi beitt þeim rökum, en ég hef ekki heyrt það hér í dag. Ég vildi spyrja hv. þingmann Bryndísi Haraldsdóttur af því að hún sagði sem svo að það væri henni svo sem ekki á móti skapi að það væri mismunandi réttindi sem myndu skapast á mismunandi aldursbili fyrir ungmenn. En er það samt sem áður ekki rétt að þetta tvennt hlýtur að fylgjast að, það er að segja kosningarétturinn og kjörgengi? Því að hv. þingmaður nefndi það að það væri spennandi að hlusta á viðhorf ungmenna sem fælist á í því að þau höfðu kosningaréttinn, en eigum við þá ekki að hlusta á þau viðhorf inni í sveitarstjórnum? Svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég tek undir með hv. þingmanni. Ég hef ekki heyrt mikið af því hér í þessum sal í dag að fólk sé að ræða það að það treysti ekki 16 ára börnum til að taka þátt í kosningum til sveitarstjórna. Ég allavega upplifi það þannig að það sé nú frekar einmitt umræðan það að flestir taki það fram, en eins og þú ert að nefna hér,
háttvirtur þingmaður, að þá séu ýmis önnur réttindi sem ætti að fylgja með og það þurfi að huga ýmsum fleiri þáttum. Nú eða það að fólk sem að rætt hefur þessi mál hér í dag sé á sambærilegri skoðun og ég að það þurfi einhvern aðeins lengri tíma. Aftur á móti skal ég viðurkenna það að á Facebookinni er ég búin að lesa ansi mikið af færslum þar sem að fólk efast hreinlega það að 16 ára börn hafi þroska til að kjósa. En ég deili ekki þeim sjónarmiðum. Háttvirtur þingmaður Páll Magnússon spyr mig hvort að ég telji að það sé rétt að kjörgengi og kosningaréttur fari saman, ef ég skil spurninguna rétt. Og ég hef sagt það, ég er ekki sannfærð að það þurfi að vera svo. Og mér þykir ekkert óeðlilegt við það að réttindi komi í einhverjum skrefum og það þurfi ekki endilega að fara saman. Leið sveitarfélaga til að hlusta eftir sjónarmiðum ungmenna kann að vera til dæmis í gegnum ungmennaráð og svo eru aðrar fleiri svona lýðræðislegra leiðir sem að sveitarfélag geta beitt til að hlusta eftir sjónarmiðum ungs fólks. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Virðulegi forseti, mér fýsir líka að vita að nú liggur fyrir mjög afdráttarlaus skoðun stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga á framgangsmátanum hér á þessu máli og bakgrunnur hv. þingmanns er jú pólitíski í sveitarstjórnum. Finnst þér þessi röksemd ekki duga til þess að þetta mál beri ekki að afgreiða með þeim hætti eins og það ber að hér í þinginu? Svarar andsvari síðari sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegi forseti, jú, það er mjög einfalt svar. Jú, ég er sammála því. Mér finnst röksemd og ályktun Sambands íslenskra sveitarfélaga ætti að fá þingmenn hér í þessum sal til að hugsa hvort að það sé rétt að afgreiða þetta mál út hér á þessum tímapunkti með það fyrir augnamiði að þessi breyting taki gildi í næstkomandi sveitarstjórnarkosningum sem eftir 60 daga. Mér finnst það mjög varhugavert og það er mín helsta röksemdarfærsla í þessu máli. Að við hefðum hér í gær átt að samþykkja breytingatillögu sem fól í sér að gildistökunni yrði seinkað svo allir aðilar, bæði sveitarfélögin, menntamálayfirvöld og mögulega við hér á þinginu gætum farið yfir þær spurningar sem að kunna að koma á þau sjónarmið og verið viss það að við værum að vanda okkur og innleiða hér góð og vandvirk lög. Andsvörum er lokið. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, við erum hér að ræða frumvarp sem felur það í sér að veita 16 og 17 ára ungmennum rétt til að kjósa sér fulltrúa í sveitarstjórnir. Nú, þetta frumvarp kom fram fyrir 3 mánuðum síðan, í desember. Nú eru réttar 9 vikur í sveitarstjórnarkosningarnar og ég tel einfaldlega að of skammur tími sé til stefnu. Ég tel skynsamlegast eins og nú er komið að gildistökubreytinganna verði frestað og myndi gildistaka miðast í næstu áramót. En það er ekki upp á borðinu, muni greiða atkvæði gegn þessu frumvarpi. Þegar fulltrúar dómsmálaráðuneytisins komu fyrir nefndina í febrúar voru þau spurð hvort þessi skammi tími sem þá var myndi valda vandræðum og svara var að þetta væri framkvæmanlegt og þótt erfitt væri. Síðan eru liðnar 5 vikur frá því ráðuneytisfólk taldi þetta að vísu framkvæmanlegt en það getur verið torsótt að gera þetta svo vel að sómi væri að. Nú hefur ráðuneytið svarað nefndina nýju framkvæmd kosninganna og segir ráðuneytisfólk að það geti brugðist við breytingu þarna. Það hafði getað brugðist við breytingu þarna miðjan febrúar með kynningum þrátt fyrir að tími til kosninga hafi þá að sögn ráðuneytismanna verið mjög skammur og hætta hafi á þeim tíma verið á ekki nægilega vel staðið að undirbúningi þessara breytinga. Síðan eru liðnar 5 vikur. Áhyggjur ráðuneytisins núna er á tvennum toga. Í fyrsta lagi framkvæmdalegs eðlis og þar er rætt að framkvæmdinni yrði teflt í tvísýnu. Í öðru lagi telja þeir að hætta á að kynning fari forgörðum
Og þar hef ég verulega áhyggjur af því að þessi hópur mætir hreinlega ekki nema í litlu mæli á kjörstað. Og til hvers þá unnið? Kynningin verður erfið þrátt fyrir yfirlýsingar sumra annað. Það er ekki það sama og bera þetta saman við 18 ára aðila núna sem hafa vitað af því lengi að nú fá hann kosningarétt sem margir hafa beðið spenntir eftir þessum tímamótum í lífi sínu. Þegar ég að tala kynningu verða menn að gera sér grein fyrir því að nú rétt vika þar til utan kjörfundar atkvæðagreiðsla hefst. 1 vika og framkvæmd hennar ekki bara hérna upp í Perlu eða Smáralind. Framkvæmd utan kjörfundar atkvæðagreiðslu á sér stað allt land hjá sýslumönnum og í sendiráðum erlendis og hjá kjörræðismönnum víða lönd og það vika í það. Ef 16 og 17 ára ungmenni mæta illa á kjörstað vegna ónógrar kynningar á þessum nýja rétti þeirra, gæti orðið til þess að kosningarétturinn færi einfaldlega framhjá þeim. Þau séu og verði einfaldlega ekki meðvituð kosningarétt sinn. Og á hvaða stað verður við þá að kosningum loknum? Á hvaða stað verður við þá ef að sú sviðsmynd yrði uppi? Að það yrði verulega minni kjörsókn meðal þessa aldurshóps. Að þessi mistök, að þessi tilraun hefði mistekist hrapallega. Það yrði niðurstaðan. Mistekist hrapallega. Er það sem við viljum? Að standa eftir að loknum þessum kosningum, herra forseti? Er það sem við viljum? Síðan að framkvæmdinni. Framkvæmd kosninga, sveitarstjórnarkosninga, í höndunum á 74 kjörstjórnum allt land. Kannski 73 núna eftir að Sandgerði og Garður var sameinaður. Ráðuneyti til að hættu á mistökum vera mun meiri þar sem breytingin sé gerð með svo skömmu fyrirvara. Ég get tekið undir þetta sjónarmið þrátt fyrir að ég viti mæta vel hversu öflugt og gott fólk starfar í kjörstjórnum allt land. Utan kjörfundarstjóra, nú ég að tala utan kjörfundaratkvæðagreiðsluna sem byrjar eftir viku, og kjörstjórnir svo síðar geta fengið til sín alls kyns álitaefni af þessu tilefni eins og ég hef bent á. Til dæmis vil ég nefna hér aðstoð við kjósanda sem ekki getur kosið einhverju hluta vegna sjálfur, vegna þess að honum höndin ónótæf eða hann sjá ekki til við kosninguna. Kjósandi getur þannig bent á hvernig hann vill láta aðstoða sig bæði úr kjörstjórninni en einnig getur hann haft þennan aðstoðarmann með sér og valið hann sjálfur. Sjáið þið það fyrir ykkur að 16 ára ungmenni taki pabba sinn með sér og vilji aðstoða hans. Taka ber með í reikningina, líklega er faðir hans forráðamaður kjósandans. Það er skemmtilegt úrlausnarefni ef það kæmi upp einhver ágreiningur þar. Það þarf að ráða fram úr þessu. Það þarf að gefa svör. Það þarf að gefa 74 kjörstjórnum svör og öllum þessum sendiráðum og kjörræðismönnum svör við því hvernig á að leysa úr alls kyns ágreiningsefni sem koma upp. Og ég er bara að nefna hérna það sem dettur í hug rétt núna. Hér má einnig nefna afsal kosningaréttar, samkvæmt 57. grein laganna kosningar til sveitarstjórna. Hvernig fer með álitaefni hvað þetta varðar? Þarf að búa kjörstjórnir rækilega undir ef að ólögráða ungmenni ætla sér að nýta þessi úrræði kosningalagana. En afsal kosningaréttar felur í sér að viðkomandi ólögráða ungmenni þarf að afsala sér að lögum kosningarétti í einni kjördeild og kjósa í einhver annarri kjördeild. Og hann er ólögráða.
Kannski er þetta einfalt mál, en það þarf að leysa úr þessu. Það þarf að gefa 74 kjörstjórnum, sendiráðum, kjörræðismönnum, utankjörfundar kjörstjórum svör við þessum ágreiningsefnum sem gætu komið upp. Ég hef ekki kannski svör við þessu, en það þarf að leysa úr þessu fyrirfram. Og það er vika til stefnu. Þá er vert að benda á að samkvæmt ráðleggingum Evrópuráðsins eigi ekki að breyta kosningalög á síðasta ári fyrir kosningar. Og hér erum við ekki að tala um neina breytingu, einhverja breytingu á kosningalöggjöf. Við erum að tala um grundvallarbreytingu sem varðar kosningaaldur. Allt ber þetta sama brunni. Framkvæmda aðilar og ráðgjafar ráðleggja okkur að bíða með þessa breytingu og taka hana fremur upp með meiri og lengri fyrirvara. Eigum við að hlusta á ráðgjafana? Nei, auðvitað ekki. Nei. Bara þegar það hentar, en ekki núna. Nei, ekki núna, einhvern tíma síðar. Mikill tími hefur farið í þetta mál, herra forseti, hér í þinginu, og það leiðir hugann að því sem ég vakti máls á hér í morgun, sem er vandi ungra drengja, þar sem ég byrjaði að tala um strákana okkar, en beindi þó sjónum að öðrum strákum, talaði um aðra stráka. Ekki fótboltastrákana eða handboltastrákana okkar sem standa sig svo vel, heldur hina strákana, aðra stráka. Strákana sem eru í vanda og það eru svo sannarlega margir. Og þar kallaði eftir aðgerðum í þeirra þágu. Allar tölur æpa á okkur að drengir eigi miklum erfiðleikum á fjölmörgum sviðum, allt frá því að skólaganga þeirra hefst, þeir eru settur á hegðunarlyf, yfir 12% drengja á aldrinum 5-9 ára er á slíkum lyfjum á Íslandi. Þriðjungur drengja kemur ólæs út úr grunnskólanum og nú eiga þeir auðvitað fyrst að kjósa. En hvenær eiga þeir fá stuðningi sem þeir þurfa svo sárlega á að halda? Þessi strákar finna sig ekki og eftir grunnskólan tekur við alls kyns vandamál. Áhættuhegðun, iðjuleysi, afbrot, vímuefni, þunglyndi, atvinnuleysi og alls kyns óhamingja. Nei, tölum frekar um kosningarétt. Hér, dögum saman. Við tölum ekki um vanda þessara pilta á meðan. Fleiri ungi menn falla fyrir eigin hendi en unga konur og er sjálfsmorðstíðni ungra manna verulegt áhyggjuefni og falla hlutfallslega fleiri ungi menn hér fyrir eigin hendi en á hinum Norðurlöndunum. Hvað segir þetta okkur? Þarna er vandi og við erum ekki að ræða hann meðan við erum að tala um þetta. Tölum frekar um kosningarétt 16 ára og ræðum ekki vanda þessara pilta. Það sem ég er að kalla eftir er að þvert gegn ráðleggingum sérfræðinga og ráðgjafa, þvert gegn ráðleggingum þeirra sem segja sig of skammur tími til undirbúnings, hætta á mistökum, hnökrar í framkvæmd. Nei, tölum um eitthvað annað. Ekki eyða tímanum í þetta. Það er búið að ráðleggja okkur að hafa lengri fyrirvara á svona breytingar svo hér er til umræðu. Þannig að ég segi, tölum um eitthvað sem skiptir meira máli núna og hlustum á ráðgjafana og sérfræðingana. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, nú veit ég að hv. þingmaður hefur verið viðriðinn kosningar og kosningaeftirlit og talningar og svo framvegis ansi lengi. Og ég er búinn að vera að hlusta eftir því í þessari umræðu hvað nákvæmlega getur farið úrskeiðis. Ég hef bara heyrt það útskýrt að það gæti eitthvað farið úrskeiðis. Ég veit hins vegar ekki ennþá hvað nákvæmlega það er. Ég hef heyrt efnisleg innihald fyrir því hvað getur farið úrskeiðis. Mér langar til þess að leita til svona reynslubolta í kosningum hvað það varðar. Eins og ég sé málið fyrir mér, þá eru sveitarstjórnirnar og kjörstjórnirnar og svoleiðis að undirbúa kosningar alveg eins og áður, eins og verður alltaf gert. Og það eina sem breytist að röðin verður kannski aðeins lengri. Ég sé ekkert framkvæmdalegt vandamál við útfærslu kosningana hvað sveitarstjórnirnar varðar eða kjörstjórnirnar varðar.
Það hefur verið bent á vandamálið með það kannski hvernig á að fræða þá krakkana. En þar höfum við grunnskólann, þar höfum við hæfniviðmið grunnskólana sem að segja bara að þegar þú ert búin að klára grunnskólann, þá ertu orðin hefur hæfni til þess að taka þátt í lýðræðislegu samfélagi. Það mál er leyst. Menntamálaráðherra segir okkur að það verður ekkert mál að kynna þeim það að þau hafi þennan nýja rétt sinn. Þannig ég spyr aftur, efnislega, hvað höfum við óttast? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ansvarið. Hann spyr mig að því hvað það sem getur farið úrskeiðis. Ég var í minni ræðu hér áðan, ég var að telja upp nokkur atriði, ég talaði til dæmis það þyrfti að upplýsa kjörstjórnirnar og kjörstjórana sem eru fjölmargir á mismunandi stöðum, á mismunandi svæðum, bara í heiminum. Það þarf að upplýsa þessa aðila viðbrögð við ýmsum vandamálum sem upp geta komið. Og það er ekkert einfalt mál. Eins og ég sagði í minni ræðu líka, að þá treysti ég kjörstjórnum fullkomlega til að vinna sitt verk mjög fagmannlega og vel á hendi. Og þetta stórkostlegar vel mannaðar nefndir allt land og ég þekki það mæta vel eins og hv. þingmaður kom nú inn á og hef haft mikið og gott samstarf við þær og ég treysti þeim til að takast á við alls kyns vandamál. En það er ekki bara kjörstjórnirnar, það eru miklu fleiri. Það eru kjörstjórarnir, það eru sýslumennirnir, starfsmenn þeirra, það eru sendiráðsmennirnir, það eru kjörræðismennirnir og það er vika í þetta hefjist utan kjörfundaratkvæðagreiðslan og mjög margir af þessum aðilum þurfa að fara að vinna strax eftir 1 viku og það þarf að uppfræða þá og ég hef áhyggjur af því, að koma upp hnökrar þegar verið að taka afstöðu til hinna ýmsu úrlausnarefna sem upp gætu komið og ég nefndi þau á og ætla kannski ekki að fara að endurtaka það. Og veitir ansvar síðar í sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, nú hlustaði ég einmitt á ræðu þingmanns, hv. þingmanns og hún talaði áhyggjur já, það vantar að fræða hinn og þessum hitt og þetta, en hvað er þetta hitt og þetta sem þarf að fræða Hvar eru efnislegu rökin fyrir því hvað þarf að gera? Það stendur ekki í umsögnunum. Það er bara sagt, þetta er ekki nægur tími, það er ekki sagt nákvæmlega af hverju. Það er engin aðgerðaáætlun það hvað kemur til með að bætast við sem ábyrgð á kjörstjórnir eða sveitarfélögin, annað en það að taka einmitt bara við kjörskránum í hendurnar og bara, þú ert með kennitölu, hún er á listanum, ok, gjörðu svo vel kjóstu. Fræðslan síðan að koma hinum megin hjá kjósandunum réttin sem hann hefur til að tjá þessa skoðun sína sem er atkvæðið. Það er búið að sjá, menntamálaráðherra er búin að segja að það verið það mál verið lagað. Grunnskólinn er þegar búin að sjá lýðræðismenntunina sem slíka. Það var bara uppfræðum, já, þið hafið þennan afkvæðisrétt núna, þetta er ekki það flókið. Við lifum á internetöldinni og síðast við gerðum þetta árið 1986, þá voru 6 vikur til kosninga, þá var ekkert internet einu sinni til þess að dreifa upplýsingum eins og þetta og gera núna. Það svarar andsvari síðar í sinni, hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans ansvar hér aftur. Það er alveg rétt hjá hv. þingmanni að það er ekkert konkrét efnislegt atriði sem ég sé í með þessa lagabreytingu sem kemur til með að gera þetta ómögulegt. Ég held þetta sé þetta er framkvæmdaratriði sem ég tel að sé of skammur tími til að undirbúa. Það sem ég hef verið að segja í minni ræðu hérna áðan. Varðandi fræðslan sem þetta allt annað mál og ég dáist nú að hæstv. Menntamálaráðherra þegar hún lýsti hérna yfir held ég hafi verið í gær, að hún ætlaði að uppfræða þessi ungmenni á þessum tíma sem til stefnu vika í utankjörfundar og 9 vikur í kosningar. Ég dáist að þessu og það er þriðjungur ungra drengja
er ólæs. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, þetta var ágæt ræða hjá hv. þingmanni og hann fái nú kannski ekki alltaf frið til að svara vegna frammíkalla. Það er nú kannski plagsiður sem að við erum misjafnlega segum, en látum það nú liggja á milli hluta. Ég vil nú, af því að það er nú gott að það er nefnilega sérfræðingur í salnum þegar kemur að framkvæmd kosninga og það er hv. þingmaður sem að í tæp 20 ár var formaður yfirkjörstjórnar, fyrst í Suðurkjördæmi og síðan Suðurlandskjördæmi og síðan Suðurkjördæmi, eða öfugt. Ég held því að það sé nú skynsamlegt fyrir okkur sem hér sitjum að hlusta nú aðeins á mann sem að samkvæmt öllum mælikvörðum telst sérfræðingur. En það virðist vera valkvætt í þessum sal hvenær á að hlusta á sérfræðinga og hvenær ekki. Það virðist fara eftir einhverju öðru heldur en huglægum mati. Það er einhver geðþótti sem að ræður þar för. En ég vil spyrja hv. þingmann vegna þess að ég er ekki alveg klár á hvort að við erum samstíga. Ég hef marglýst því yfir hér í umræðum þetta mál að ég telji rétt og skynsamlegt að lækka hér kosningaaldur. En ég sé ekki hvernig við ætlum að gera það öðruvísi en að við gerum það, við verum samkvæm sjálfum okkur og að við lækkum líka sjálfræðialdur og gerum fólki kleift líka að vera kjörgeng í viðkomandi kosningum. Er þingmaðurinn samstíga mér í því að lækka kosningaaldurinn niður í 16 ár eða hefur hann einhverja önnur aldursbil og er hann sammála mér í því að við þurfum þá til að gæta samræmis og vera sjálfum okkur samkvæm að tryggja það að sá sem hefur kosningarétt sé líka sjálfráða? Það svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Óli Björni Kárasyni fyrir ansvarið. Já, hann spyr hvort að ég sé samstíga honum varðandi þessi aldursmörk. Ég held að sé aðalatriði að svona mál séu tekin í sátt. Ég held að sé aðalatriði að þingheimur komi sér saman hvað ber að gera. Og ég var á þessu frumvarpi í upphafi, hérna í desember. Ég var á þessu og ég er á þeirri skoðun að það er að færa kosningaaldur niður. Ég er á því, en menn spyrja reynslu og ráðleggingar, en ég tel ekki ráðlegt, eins og staðan er núna, í lok mars, ég tel ekki ráðlegt og ekki óhætt að fara út í þetta með þessu skamma fyrirvara. Það er bara alls ekki ráðlegt að gera það. Það tekst ekki að samræma framkvæmdina nægilega á þessum skamma tíma. Það er mat ráðuneytisins og það er líka mat mitt. Það er stór hætta á mistökum. Framkvæmdin sjálf, lagalega og framkvæmdalega er gerleg, hún er gerleg, en hættan á mistökum er stórkostleg og hættan á öðrum mistökum sem ég vil nú kannski segja að sé ennþá ríkar í mínum huga, hætta á þeim mistökum að þessi hópur skilir sér ekki að kjörstað vegna þess að þetta fer fram hjá svo mörgum, mikið fleiri heldur en þeim sem eru kannski 18-19 ára. Það var í stórkostleg mistök af þinginu að færa þennan aldur niður og standa svo uppi með það að það hefði kannski verið 40% þáttaka þessa fólks þegar almenn þáttaka er kannski 70-80%. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir svarið. Við erum samstíga að því leyti að leggja áherslu á það að þegar að menn ráðast í
róttækar breytingar vegna þess að þetta er róttækar breyting. Við getum deilt það hér í þessum þingsal hvort grundvallarbreytingu er að ræða, en mér finnst það nú vera næstum því hártoganir. En ég held að það sé mikilvægt að þegar við gerum róttækar breytingar, að það sé sæmileg sátt það hér í þingsal, umræða hafi átt sér stað og undirbúningur sé nægur. Þannig að við erum sammála það. Ég hins vegar vil spyrja þingmanninn, telur hann nauðsynlegt að þegar við erum að lækka kosningaaldur að sú lækkun nái einungis til ákveðinna kosninga, í þessu tilfelli bara sveitarstjórnarkosninga. Ég tel að það þurfi að ganga alla leið og þannig að fólk öðlist hér kosningarétt 16 ára í alþingiskosningu, forsetakosningu, sveitarstjórnarkosningu, þjóðaratkvæðagreiðslum og svo framvegis. Og ein spurning, ef að þetta frumvarp nær fram að ganga, hv. þingmaður, öðlast menn þá rétt að taka þátt í íbúðakosningum? Á svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason, síðara sinni. Virðulegi forseti, ég þakka nú eftir hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég tel að það þurfi að fara í breytingar á þessari kosningalöggjöfinni í heild sinni. Ég held að það sé mjög nauðsynlegt út af þessari umræðu og vegna þess að ég skynja það að mjög margir hér á þingi eru fylgjandi því, og heyrist mér, fylgjandi því að lækka kosningaaldur. Og ég er líka fylgjandi því, en ég tel að þetta gerast í meiri sátt og með meiri aðdraganda og taka þá líka aðra hluti inn í þetta. En það er nú einn galli á gjöf Njarðar og það er, ef þú ætlar að færa kosningaaldur niður til Alþingis, að þá þarf stjórnarskrárbreytingu til. Hún er miklu erfiðari og flóknari eins og við þekkjum öll. Það þarf að fara í gegnum kosningar áður en það tekur gildi og samþykki svo næsta þings þar á eftir. Það er mun flóknari aðgerð. En auðvitað á þetta að vera samræmt. Þetta á að vera samræmt bæði á sveitarstjórnarstigi og í landsmálunum. Auðvitað á að vera sami kosningaaldur. Ég leit á þetta sem einhvers konar góða tilraun og upphaf af því að færa kosningaaldur niður þegar þetta kom fram í desember. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni fyrir ræðu sína. Hann kom hér inn á áðan að hann skynjaði það sem svo að það væri ákall eftir þessari breytingu. Það væri umræðan hér inni gæfi tilefni til þess á fyrri stigum að það væri þörf á þessu. Ég einhvern veginn, eftir því sem liðið hefur á daginn og maður svona fylgist með umræðinu í kringum okkur og þau skilaboð sem maður fær inn, þá fæ ég á tilfinninguna að það hafi verið einhvert ofmat í eftirspurninni eftir þessum breytingum. Ég held að þetta liggi þannig núna að við eigum að fara í þessa skoðun á kosningalöggjöfinni og heildarregluverkinu, en við eigum bara að gera breytingar ef við teljum eitthvað vit í því. Við eigum ekki að gera þeir til að bregðast við einhverju tilfinningunni fyrir eftirspurn eftir lausninni, því að nú sér maður að því að hv. þingmaður Óli Björn Kárason kom hér inn á fyrr í dag að það væri skoðanakönnun í gangi á Héraðsfréttablaðinu Skessuhorni. Ég leit á það rétt í þessu. Þar eru tæplega 500 manns búin að kjósa og 89% telja engan ástæðu til að gera þetta. Þannig að spurning mín til hv. þingmanns Karls Gauta er, er hans afstaða sú að þetta sé skynsamlegt og bara hann vilji sjá þessa aldurslækkun verða hvað þessi viðmið varðar, eða telur hann að það eigi að fara í endurskoðun þar sem verður tekin bara sjálfstæð afstaða til þess hvort ástæða sé til breytinga? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, ég missti nú af því hvar þessi 89% komu fram, hvort
Þetta var á Bylgjunni eða? Mér hefur nú fundist það vera hérna mjög margir sem hafa verið fylgjandi þessari breytingu, allavega hérna í sölum Alþingis, en það getur verið að ég hafi ekki talið rétt. En ég var fylgjandi þessu, en auðvitað má skoða alls konar útfærslur, 17 ára aldur eða eitthvað annað, en ég tel að ætti kannski að samræma þetta betur við önnur réttindi ungs fólks, eins og hv. þingmaður Brynjar Níelsson hefur oft komið inn á, og ég er sammála honum í því. Auðvitað er ekki skynsamlegt að vera að taka einn hlut út úr menginu og færa hann til. Auðvitað er, eins og ég var að segja áðan, ég kalla eftir samræmdum lausnum í þessu máli eins og öðrum, að eins og til dæmis lögræðisaldurinn hann verði þá skoðaður í leiðinni og ýmis önnur réttindi. Eins og ég kom nú inn í minni ræðu líka varðandi þessa stöðu sem gæti komið upp að þú mætir með föður þinn á kjörstað og hann er forráðamaður þinn og þú biður að hann sé þinn aðstoðarmaður. Ég er ekki að segja, þetta getur vel verið bara raunhæft og eðlilegt og fyllilega í lagi, en það er auðvitað svolítið afkáralegt. Já, hann á svo aðstoð við kosningunum. Eins með afsal kosningarétt og svo framvegis og sem getur komið upp alls konar svona sjónarmið þegar réttindin skarast svona mikið og heftalega eins og í þessu, og ég mæli með því að við setjumst þá frekar niður hérna síðar og reynum að finna samræmda lausn á þessu málum. Og veitir ansvar síðari sinni, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni fyrir ansvarið. Ég held nefnilega einmitt að það sé að formast hér einhver skoðun eða afstaða innan þingsalarins í dag að það sé ástæða til þess að fara í heildarskoðun á þessum málum, og það held ég að væri, þó að hv. þingmaður Björn Leví sé annarrar skoðanar, hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson, þá verður hann að lifa með því að við séum ósammála um þetta. En það var gaman að hlusta á hv. þingmann Karl Gauta Hjaltason hér áðan, því að það var talað auðvitað mikilli þekkingu og reynslu í þessum efnum. Og ég held að hann hafi komið inn á svona kjarnaatriði í málinu, sem er þetta atriði sem snýr að því að hér er lagt til að börn fái kosningarétt sem ekki njóta sjálfræðis. Hvaða svona sjálfstæðu vandamál, við höfum komið inn á einhver þeirra, en svona sjálfstæð vandamál sem hljótast af því að kjósendur njóta ekki sjálfræðis geta komið upp hvað praktísku hliðina varðar. Og svarar ansvari síðari sinni, hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, já, ég vil þakka hv. þingmanni Bergþór Ólasyni fyrir hans ansvör hér. Ákall eða ekki ákall, maður heyrir ýmislegt. Ég heyrði það nú áðan til dæmis að það hafði eiginlega allir sem hringdu inn á Bylgjuna verið á móti því að kosningaaldur er lækkaður. Ég var nú ekki hlustandi en tek það svo sem trúanlegt, og kannski er þetta bara algjörlega hér bundið við einhvern hóp í þingsalnum. Ég skal ekki segja, en ég hef nú haft þá svona lífsskoðun að treysta fólki fyrir því að taka ákvarðanir fyrir sig sjálf, og 16 ára og 17 ára þau hafa ýmislegt sem þau þurfa að gera strax þá, til dæmis fá þau bílpróf 17 ára og við treystum þeim til að gera það. Við treystum þeim til að borga skatta frá 16 ára aldri og ýmislegt annað, og ég spyr mig bara því ekki að kjósa líka. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég er einn þeirra sem hef lengi barist fyrir því að við tækjum til endurskoðunar kosningaaldurinn með það markmið að lækka hann. Ég hef talið að það sé eðlilegt að miða við
16 ár. Ég satt glæsilegan landsfund liðna helgi okkar sjálfstæðismanna. Þar kom tillaga fram það að lækka almennan kosningaaldur niður í 16 ár. Ég varð undir í þeirri atkvæðagreiðslu. Það munaði ekki miklu, en við sem studdum tillöguna urðum að sætta okkur við niðurstöðuna, en það breytir ekki hinu að ég held áfram baráttunni. En ég bara geri þá kröfu til þess að við vöndum til verka í þessum efnum eins og öðru. Það er nefnilega þannig að við höfum verið að smá saman, kannski of hægt, að færa aldurinn niður og við, veita fleirum þessi réttindi, þessi sjálfsögðu réttindi að velja sér kjörna fulltrúa, hvort heldur er á Alþingi eða í sveitarstjórnir eða forseta Íslands. Og þessum sjálfsögðu réttindum fylgja auðvitað önnur réttindi svo sem eins og kjörgengi. Ég sé ekki að það sé hægt að skilja þetta að, ekki frekar heldur en sjálfræði. Í byrjun nóvember 1965 lagði Benedikt Gröndal, þá þingmaður Alþýðuflokksins, fram þingsályktun að gerð skuli athugun á því hvort ekki sé tímabært og æskilegt að taka upp 18 ára kosningaaldur á Íslandi. Athugun þessa átti að gera 7 manna nefnd sem yrði kosin af Alþingi. Í greinargerð með þingsályktuninni sagði Benedikt, en hann varð síðar forsætisráðherra og formaður Alþýðuflokksins, að hann vildi með tillögunni annars vegar vekja athygli annarra flokka á stefnu Alþýðuflokksins sem rúmum 2 árum áður hafði samþykkt á aukaþingi að berjast fyrir lækkun kosningaaldurs úr 21 í 18. Og hann sagði líka í greinargerðinni að það væri einfalt að flytja frumvarp breytingu á stjórnarskránni, vegna þess að það krafðist stjórnarskrárbreytinga eins og hv. þingmaður Karl Gauti vék að hér áðan, Karl Gauti Hjaltason, þegar það kemur að alþingiskosningum. En Benedikt var hins vegar maður sem var sannfærður það að það færi best á því að breytingar af þessu tagi veru gerðar í sem mestri sátt og eftir umræðu í þingsal og þjóðfélaginu. Og í greinargerð sagði meðal annars, með leyfi herra forseta, þar sem hinir flokkarnir hafi ekki enn látið opinberið ljós skoðun á málinu, þykir eðlilegra að fara fram á skipun nefndar til að fjalla það og veita þannig svigrúm til athugunar og umræðu. Fari svo að hugmyndin fái stuðning, er óþarft að láta samþykkt stjórnarskrárbreytingar af þessu tagi leiða til þingslita og kosninga, heldur rétt að afgreiða málið á síðasta þingi fyrir reglulegar kosningar. Tilvitnun lýkur. Benedikt lagði áherslu á það, Benedikt Gröndal, að menn gerðu breytingar í sátt, eins mikilli sátt og hægt væri, menn hefðu tíma til að ræða málið og móta sér skoðanir. Hann var sjálfur sannfærður það að það ætti að sýna ungu fólki, eins og hann sagði, fullkomið traust. Fullkomið traust. Og svo aftur sé vitnað í greinargerð Benedikts Gröndal frá árinu 1965, með leyfi forseta, þá fyrst
mun reyna á þroska hennar, ungu kynslóðarinnar þar að segja, sem mun ekki bregðast í þessu efni frekar en hinn eldri. Benedikt vildi veita æskufólki sinn sess í þjóðfélaginu með fullri ábyrgð og með fullkomnu trausti. Og það auðvitað þannig að kosningaréttur órjúfanlegur hluti af lýðræðinu og allar breytingar á kosningalögum verður að undirbúa af kostgæfni og með góðum fyrirvara. Á þetta hef ég lagt áherslu á í umræðum fyrirliggjandi frumvarp. Það órjúfanlegur hluti af kosningarétti og hornsteinn lýðræðisins að kosningar gangi eðlilega og hnökralaust fyrir sig. Þetta sú krafa sem allir Íslendingar gera og leið það eðlilegt og sanngjarnt að gera þá kröfu til okkar sem sitjum í þessum þingsal að við gerum ekkert sem stefnir kosningum eða framkvæmd þeirra í hættu. Við verðum að vera alveg fullviss, hafin yfir allan vafa, að þær breytingar sem við gerum á kosningalögum hverju sinni séu þannig að hægt sé að framkvæma kosningar hnökralaust, eins og við gerum kröfu til í lýðræðissamfélagi. Sé þar vafi, þá það skylda okkur í fyrsta lagi að vekja athygli á þeim vafa, draga hann fram og reyna að hafa áhrif á þá sem ætla að halda áfram og láta svona bara skita sköpu. Og ég minni á að þeir sem eiga að framkvæma kosningarnar, sem eru sveitarfélögin sjálf, hafa beðið okkur að fara aðeins hægt gleðina til í þessum efnum, herra forseti. Í morgun samþykkti stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga, eða réttara sagt gerði bókun breytingar þær sem við erum að fjalla um. Bókunin var send formanni og varaformanni stjórnskipun- og eftirlitsnefndar, auk þess sem forseti Alþingis fékk afrit. Og á vef Sambands íslenskra sveitarfélaga kemur fram að þess hafi verið farið á leit að þessari bókun yrði komið á framfæri við alla alþingismenn, áður en að gengið yrði til atkvæða breytingar á kosningalögum. Og aftur með leyfi hæstv. Forseta vil ég vitna og lesa bókunina upp þannig að hún skuli hér vera til í þingskjölum. En þar segir: Stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga tekur ekki efnislega afstöðu til þeirra breytinga sem lagðar eru til í frumvarpinu en telur varhugavert að samþykkja breytingar á lögum kosningar til sveitarstjórna nú þegar rúmlega 2 mánuðir eru til kosninga. Stjórnin bendir á leiðbeiningar frá Evrópuráðinu þar sem fram kemur að stöðugleiki mikilvægur varðandi kosningalöggjöf og telur að stjórnvöld og Alþingi eigi að starfa út frá þeirri meginreglu að ekki séu gerðar meiri háttar breytingar á kosningalögum þegar minna en 1 ár er til kosninga. Tilvitnun lýkur. Það dálítið magnað að við skulum ætla að treysta okkur til þess að leggja ekki við hlustir og taka ekki með neinum hætti mark á því þegar að Samband íslenskra sveitarfélaga biður okkur aðeins að róa okkur. Þannig að við séum nú alveg fullviss hvað við erum að gera. Að við tökum tillit til þess að í meginreglu eigum við ekki að vera að hringla í og fikta í kosningalögum þegar að innan við ár, hvað þá bara nokkra vikur, eru til kosninga.
Og í þessu sambandi er vert það sem ég sit nú í stjórnskipun- og eftirlitsnefnd, og þá hef ég ekki orðið var við það, en þingmenn sem hér eru í salnum geta þá leiðrétt mig, en ég hef ekki orðið var við það að í dag hafi athygli þingmanna verið vakin á þessari bókun líkt og stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga biður að gert verði. Biður formann og varaformann stjórnskipun- og eftirlitsnefndar að vekja sérstaklega athygli þingheims á þessari bókun. Ég hef ekki orðið var við að neitt hafi verið gert í þeim efnum og hlýtur maður að vera hugsi yfir því. Það er tilviljun ein sem ræður. Tilviljun ein sem ræður að ég las þessa bókun og fékk af henni veður. Það er nefnilega þannig að hitinn og þunginn af sveitarstjórnarkosningunum er hjá sveitarstjórnum sjálfum. En að óbreyttu er það þannig að meirihluti þingheims ætlar að fara þvert gegn óskum sveitarstjórna, stjórnarsambands íslenskra sveitarstjórna. Og það er ekki nóg með það. Heldur er það þannig að það á ekki neinu að hlusta á sérfræðinga úr dómsmálaráðuneytinu sem vara við því að það sé verið að gera hlutina með þeim hætti sem við ætlum að gera hér í dag, með þeim fyrirvara sem við verið að gera. Vegna þess að menn vita ekki hvað afleiðingar það getur hugsanlega haft. Menn vita hvernig leikreglurnar eru núna, menn vita nokkuð hvernig á að framkvæma kosningarnar. En það er verið að búa til óvissu þætti sem að við vitum ekki hvaða afleiðingar hafa með sér. Og ég segi, það er töluvert þegar að við ætlum hér að samþykkja breytingar og það er vafi á því að hægt sé að framkvæma kosningarnar með þeim hætti sem að við gerum kröfu til að kosningar gangi fyrir sig hér á Íslandi, með eðlilegum og hnökralausum hætti. Við ætlum að hunsa ráð sérfræðinganna. Við ætlum að hunsa óskir Sambands íslenskra sveitarfélaga. Einhvern tímann hefðu einhverjir hér gert athugasemd við að slíkar óskir yrðu hafðar af vettugi. En í þessu máli hentar það ekki. Í þessu máli hentar það ekki. Virðulegi forseti, mér er þungt. Það liggur þungt á mér. Vegna þess að ég er komin í þá stöðu að það er verið að stíga skref sem að ég í hjarta mínu er sammála. Ég er sammála því að auka réttindi ungs fólks, 17 til 18 ára. Það er það sem ég hef verið að berjast fyrir í mörg ár og talað fyrir innan míns flokks. En mér er stillt upp með þeim hætti að ég get ekki stutt málið. Vegna þess að ég óttast að afleiðingarnar af því sem við erum hugsanlega að gera hér verði þannig að framkvæmd kosninganna gangi ekki fyrir sig eins og við eigum kröfu til og gerum kröfu til að það séu framkvæmdar. Og það er eiginlega ömurleg staða að vera komin í. Það er ömurleg staða að vera komin í. Að þurfa að standa hér og mæla gegn því að það sé þó tekið, þó að sé ekki nema pínulítið skref af því sem að ég vil taka. Miklu minna skref heldur en ég hef verið að tala um. Og þurfa að standa gegn því. Og þurfa að standa gegn því vegna þess hvernig staðið er að verki. Vegna þess að öll viðvörunar orð eru höfð að vettugi. Vegna þess að ráðleggingar sérfræðinga á þær er ekki hlustað.
Virðulegi forseti, þetta er einhver ömurlegasta staða sem nokkur þingmaður getur komið sér í. Ertu nú ekki á viss það? Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, hv. þingmanni var títtrætt hérna ráðleggingar sérfræðinganna en hann sagði sjálfur í rauninni að það sem sérfræðingarnir sögðu var í rauninni bara passið ykkur, við vitum ekki alveg af hverju en passið ykkur. Það voru engin efnisleg atriði sem við þurfum að vara okkur á. Þau vita ekki á hverju við erum að passa ykkur, það gæti bara eitthvað gerst, við vitum ekki hvað. Þannig ég spyr enn og aftur eins og ég spurði hv. þingmann Karl Gauti Hjaltason, hver er vafinn efnislega? Það þarf að útskýra, við þurfum að óttast að þetta gerist af því að, og það vantar alltaf þetta af því að, það hvergi að finna. Hv. þingmaður talaði líka sjálfráða vandamálið, það gerðist 1997 og það er dálítið athyglisvert að helstu rökin fyrir því að breyta sjálfráða úr 16 upp í 18 ára eru samkvæmt skjölum Alþingis að það voru þjóðfélagslegar breytingar þar sem að flestir voru farnir að búa hjá foreldrum til 20 ára og sjálfræði hefur þannig í rauninni bara táknrænt gildi hvað það varðar. Og það var ákveðið misræmi milli Norðurlandana hérna sem olli ákveðnum vandamálum og svo náttúrulega barnasáttmálum. Einnig var talað að það verður að gera þetta í rosalega mikilli sátt. Það er aðalatriði. Hérna í gær var greitt atkvæði það hvort við ættum að lækka í rauninni kosningaaldurinn úr 18 í 16 ára. 43 greiddu því atkvæði já, 1 greiddi því atkvæði nei, 10 sátu hjá. Eftir venjulegum kosningalögum að þá þýðir það 97,7% já, eða samþykki. Það er ansi gott samþykki myndi ég segja, það er ansi mikil sátt myndi ég segja hvað það varðar. Þannig ég spyr hv. þingmann aftur, það sem ég byrjaði á. Hver er vafinn, hvað eigum við að óttast og efnislega hvað getur gerst? Ekki bara við þurfum að skjálfa beinum af því eitthvað getur gerst, ég veit ekki hvað. Hvað nákvæmlega er það sem við þurfum að varast? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, bara að benda hv. þingmanni á bara eitt vandamál og hann getur kannski hjálpað mér. Hann getur kannski leyst úr því vandamáli. Hvernig á að leysa það vandamál þegar ólögráða unglingur mætir á kjörstað í næstu sveitarstjórnarkosningum með foreldrum og þau vilja fara með honum inn í kjörklefann? Hann á kröfu til þess. Og hvernig ætlar hann að tryggja það að viðkomandi ólögráða, ósjálfráða einstaklingur kjósi samkvæmt eigin samvisku? Og hvernig ætlar hann að tryggja rétt 16 ára unglings sem kemst að því að hann er ekki á kjörskrá og foreldrar viðkomandi, forráðamenn viðkomandi, neita að kæra hann inn á kjörskrá? Þetta er eitt af vandamálunum og nú ætlar hv. þingmaður að leysa það. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, byrjum á kærunni. Þetta er orðatiltæki í rauninni, kæran kjörskrá. Samkvæmt kosningalögum þá ertu beðinn að verða færður inn á kjörskrá. Það er ekkert kæru þar eða neitt það ferlið. Þú einfaldlega sendur bara á þjóðskrá og segir, hei, ég vil fá að vera kjörskrá. Takk, hérna er eyðublaðið og svo framvegis. Ekkert flókið við það. Það var nú atvik hérna í síðustu kosningum sem var nú að blaðamáli þar sem að þingmaður kom með barn inn í kjörklefa. Það er ekkert öðruvísi. Má það ekkert. Það var samt gert. Það var heimurinn fórst ekki, en í þessu tilviki þá er það mjög augljóst að það er réttur barnsins að fá að fara inn í kjörklefa án foreldrana og í rauninni það að foreldrarnir megi ekki fara með, alveg eins og þessi sem var 7 ára eða hvað sem var gömul mátti ekki fara með fullorðnum einstaklingi þangað inn. Mátti samt ekki að fara með? Nei, mátti það ekki. Það var mikið mál gert úr því einmitt. Þetta er rosalega einfalt. Ég skil ekki hvað er flókið við þetta í rauninni. Þetta er allt gert ráð fyrir þessu öllu í lögunum.
Forseti kannski gleymdi að láta vita áðan að svo háttaði til að það eru 3 hv. þingmenn sem óskuðu eftir að veita andsvar, þannig að ræðutíminn er styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, þetta er akkúrat það sem ég verið að benda á og margir fleiri hér á undan mér í umræðunum. Þetta eru þetta vandamál. Háttvirtur þingmaður Björn Leví Gunnarsson getur auðvitað gert lítið úr því, alveg eins og hann gerir lítið úr áhyggjum og ábendingum sérfræðinga í dómsmálaráðuneytinu sem að háttvirtur þingmaður skal nú leyfa mér að svara og hætta öllum frammíköllum þegar að háttvirtur þingmaður verður auðvitað að virða það að nú er ég í ræðustól. Ég veit að það er stundum erfitt að sitja á sér, ég þekki það sjálfur. En þegar að meginreglan er orðið frammíköll vegna þess að viðkomandi þingmanni háttvirtum líkar ekki það sem sagt er í ræðustól, þá verður hann að eiga við þann vanda sjálfur og ég ætla ekki að hjálpa honum. Ég er bara að segja, menn geta ekki farið fram með þessum hætti eins og gert er. Hunsað óskir sveitarfélagana, virta vettugi ráð og ábendingar og viðvaranir sérfræðinga í dómsmálaráðuneytinu. Ég er ekki tilbúin til þess. Ég treysti mér ekki til þess. Ég ber bara miklu meiri virðingu fyrir lýðræðinu og kosningaréttinum heldur en svo að ég ætla að tefla honum í tvísýnu bara svona af því bara. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni kærlega fyrir ræðu hans hér áðan. Það er, ég get sagt fyrir mig, ég sá þessa bókun Sambands sveitarfélaga eins og hv. þingmaður Óli Björn Kárason fyrir algjöra tilviljun. Það var ekki sérstaklega gengið til þess verks að vekja athygli á henni við okkur þingmenn að því mér virðist. En það sem ég langar að spyrja hv. þingmann Óla Björn Kárason er hvort hann þekki einhver dæmi þess að jafn afgerandi og alvarlegar athugasemdir hafi komið frá aðila, eins og í þessu tilviki Sambandi sveitarfélaga sem er fulltrúi þess aðila sem sér framkvæmd kosningarnar sem ræðir. Þekkir hv. þingmaður einhver dæmi til þess að Alþingi, að þér virðist, meirihluti Alþingis, allavega stórhluti, hafi verið tilbúin til að líta framhjá jafn svona skýrum athugasemdum þar sem framkvæmdaaðilinn eða fulltrúi framkvæmdaaðilans hafði jafn miklar áhyggjur af því sem við tæki eins og á við í þessu máli. Ég verð að viðurkenna að ég sé það bara varla fyrir mér að sú staða kom upp að aðili eins og Samtök sveitarfélaga, fulltrúi þeirra 72 eða 74 sveitarfélaga sem sjá framkvæmd sveitarstjórnarkosninga núna í lok maí, að þegar slík samtök koma fram með jafn afgerandi athugasemdir og lýsa áhyggjum, að það sé allt að því sópað undir teppið. Þetta vekur mér, ég hef áhyggjur af þessu bara hvað svona almennt verklag hér inni varðar. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, þetta er auðvitað kórrétt hjá hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni, ábending hans, og því miður þá er ég að hryggja þingmanninn með því að segja nei, ég þekki ekki nein slík dæmi. Og það er ekki bara ábendingar frá stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga, ég meina umboðsmaður barna varar við, biður okkur aðeins að hægja á okkur. Það er ekki bara dómsmálaráðuneyti. Það er Evrópuráðið.
sem varar sérstaklega við því að verið sé að gera breytingar á kosningalögum innan við ári áður en kosningar eru haldnar. Og það er einhver ástæða fyrir því, vegna þess að menn hafa slæma reynslu af því yfirleitt að löggjafinn sé að krukka í kosningalög þegar að innan við ár er til kjördags. Þannig að ég segi hins vegar, þetta gefur auðvitað ákveðin fordæmi. Þetta mun auðvitað gefa ákveðin fordæmi ef að meirihluti þingheims ætlar til dæmis að henda alveg út beiðni, frómum óskum hagsmunasamtaka, í þessu tilfelli stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga, sem eru auðvitað þverpólitísk samtök sem hafa bara miklar áhyggjur af því sem er verið að gera hér í dag. En það er fordæmi sem er verið að gefa. Ég veit ekki hvert það fordæmi leiður okkur. Ég hef áhyggjur af því og ég hygg að við hv. þingmaður, ég og Bergþór Ólason séu sammála þegar kemur að þessu. Það er að segja að við deilum þessum áhyggjum, þessu fordæmi sem er verið að gefa. Auðvitað er það þannig að það auðvitað þurfa stundum og við þurfum stundum að taka hér ákvarðanir sem að öllum líkar ekki við. En við reynum þó minnstakosti að tryggja þegar samtalið geti átt sér stað áður en það gerist. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni kærlega fyrir andsvarið. Ég verð nú að segja að mér er þó nokkuð létt að hv. þingmaður hafi ekki getað þulið upp langa runu mála það sem svona athugasemdum sem þessum frá aðilum sem þessum er ýtt til hliðar. En það er eitt svona atriði hvað varðar þessa mögulegu framtíðarskoðun á kosningaumgjörðinni sem mig langar til þess að þýðka hv. þingmann skoðun sína á. Það er ég hef nú verið svona sammála því sem hann hefur sagt að meginhluta til varðandi nauðsyn þess að það sé samræmi innan umhverfisins sem verið er að fjalla um. En mig langar í því samhengi að spyrja hv. þingmann hvernig 35 ára kjörgengisviðmiðið varðandi framboð til forseta Íslands, hvaða skoðun hefur á því? Og svarar andsvari öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ef að minnið svíkur mig ekki, þá hygg ég að þegar ég mælti fyrir nefndaráliti 3. minnihluta í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd, það sem var lagst gegn því að við fetuðum okkur inn á þessa braut og við lögðum til að við myndum hefja endurskoðun á kosningalögum, gera ein samræmd lög allar kosningar hér á Íslandi og meðal annars væri tekið tillit til þess að lækka kosningaaldur í öllum og kjörgengi. Og þá tók ég alveg sérstaklega fram að ég teldi eðlilegt að kjörgengi í embætti forseta Íslands yrði 16 ár. Ég satt að segja, skil ekki af hverju við höfum ekki breytt þessari reglu minnstakosti niður í 18, vegna þess að ég sé engin rök fyrir því að kjörgengi til embættis forseta Íslands skuli vera 35 ár. Ég hygg að það sé bara einhver svona sögulega skýringar sem við höfum gleymt að lagfæra. Þá veitir að lokum andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég ætla svo sem ekkert að koma henni upp, en síðan heyrði ég hv. þingmann lýsa því varðandi þessa bókun frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga sem gerð var í dag eins og ég skildi málið. Og það sem aðeins svona ýtti við mér var það að nú upplýsti hv. þingmaður það að
bókun þessi hefði verið send á formann og varaformann stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar og forseta Alþingis. Og ég velti fyrir mig hvort að þingmaðurinn og þá aðrir nefndarmenn í nefndinni hafi verið upplýstir þessa bókun, hafi fengið þau skilaboð frá formanni stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar að þættinum hefði borist bréf. Það er að segja að þessi bókun hefði verið send. Mér finnst það nokkuð alvarlegt mál ef svo hefur ekki verið, vegna þess að bæði formanni og varaformanni mætti vera ljóst að það væri meiningamunur í það minnsta hvenær þetta lagafrumvarp sem hér hefur verið til umfjöllunar ætti að taka gildi. Hv. þingmaður hefur mjög ítarlega farið yfir sín sjónarmið varðandi það að almennt vill hann færa meiri ábyrgð á hendur ungmennum og yngra fólki og mjög gott og allt skýrt með það. Þannig ég spyr hv. þingmann, hafði hann vitneskju frá formanni stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar að þessi bókun hefði verið lögð fram? Og ef ekki, hvar fékk hann þá vitneskju? Og mig langar að spyrja hvort að þingmaður sé sáttur þá við ef að þingmaður fékk ekki upplýsingarnar, hann sáttur við þá stjórnvísku sem viðhöfð í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd að upplýsa ekki slíkt? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, fyrst þannig að taka á allan vafa. Formanni stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar var send þessi bókun samkvæmt því sem kemur fram á vef Sambands íslenskra sveitarfélaga. Það var bara í samtali við annan þingmann háttvirtan sem að athygli mín var vakin á þessu eftir að viðkomandi þingmaður hafði átt samtal við starfsmann Sambands íslenskra sveitarfélaga. Forseta þings var hins vegar bara sent afrit, en það var hins vegar óskað eftir því að athygli þingmanna, ekki bara nefndarinnar, heldur þingmanna allra, yrði vakin á þessari bókun áður en gengið yrði til atkvæðagreiðslu. Nú er sá tími ekki liðinn, við erum ekki alveg komin á atkvæðagreiðsluna, en það hefur verið þægilegra minnsta kosti fyrir þá þingmenn sem hafa komið hér í dag og haldið ræður að þeir hefðu minnsta kosti vitað af þessari bókun, sem er svona síðasta tilraun Sambands íslenskra sveitarfélaga til að, ég ætla ekki að segja koma vitinu fyrir okkur, ég ætla ekki að segja það, en minnsta kosti að reyna að biðla til okkur aðeins að hægja á okkur. Auðvitað er það ekki góður bragur að það sé ekki gert með þessum hætti, en ég hygg að það sé nú kannski ekki bein skylda samkvæmt þingsköpum, en það hefði minnst ákosti verið þannig að það hefði verið rétt minnst ákosti að upplýsa þá sem sitja í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd og þetta mál hafa fjallað á þessari bókun. Mér vitandi hefur það ekki verið gert. Ég hef ekki fengið tölvupóst þess efnis, ég hef ekki fengið SMS eða símtöl til þess að vekja athygli mína á þessu og það vekur mig auðvitað til umhugsunar af hverju menn telja rétt að standa þannig að verki. Hv. þingmaður Jón Gunnarsson hér í undir fundarstjórn forseta taldi rétt að stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd kæmi á sérstakan upplýsingafund áður en atkvæðagreiðslu kæmi og þar yrði kallaður ráðherra sveitarstjórnarmála og það kann að vera að það sé rétt. Þá veitir andsvar öðru sinni, væntanlega hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir svörin. Ég velti nú fyrir mér hvort að, og nú stendur hv. formaður stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar þarna hér í dyrunum, að þetta sé ágætt að upplýsa það hvort að formaður nefndarinnar og varaformaður hafi fengið þetta erindi frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga, þar sem að ég vissi reyndar ekki að það hefði verið hvatning að upplýsa alla þingmenn innihaldið, en ég hef svo sem ekki fengið að heyra af því frekar en aðrir. Þannig ég held að sé mjög mikilvægt að hafi yfirmenn þessar ágætu nefndar, formaður og varaformaður, fengið áskorun frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga, að þá sé því komið til þingmanna sem hið allra fyrsta.
þar sem að óskað hafi verið eftir því. Í það minnsta þarf þá að skýra það hvers vegna það hefur ekki verið gert. En nú getum við ekki fullyrt hins vegar hvort að þessir ágætu einstaklingar hafi fengið þessi skilaboð eða fengið þennan póst eða bréf eða hvernig þetta var hvernig þessu var komið til skila. Og svarar andsvari öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, það er alveg rétt. Þess vegna taldi ég rétt að vekja athygli þeirra þingmanna að minnsta kosti sem hér eru í salnum á þessari bókun. Vegna þess að ég sá að þetta virtist fara ofangarðs og neðan. Vegna þess að athygli okkar hafði ekki verið vakin á þessu með neinum skipulegum hætti. Það var tilviljun að ég vissi af henni. Og ég ætla bara engum neinar óeðlilegar hvatir í þessum efnum. Það getur verið mistök, það getur meira að segja verið að við erum nú misjafnlega duglegir til þess að fylgjast með tölvupóstum, það fer nú ýmislegt fram hjá mér sem betur fer stundum. En ég held að skilaboðin séu komin. Ég held að minnst ákvæmst allir þingmenn ættu sem vilja vita að þessi bókun var gerð, hún var send inn. Þetta loka tilraun stjórnarsambands íslenskara sveitarfélaga til að svona fara fram á það við okkur að við förum aðeins að hægja okkur og förum að þeirra óskum að gera ekki þessar breytingar í óðagoti á 11. stundu. Andsvörum er lokið. Svo háttar til að 11 manns eru enn á mælendaskrá og því útséð að því virðist að umræðunni ljúki í kvöld og innan þeirra tímamarka sem við höfum hér til fundahalda sem er að mestalagi fram til klukkan 8. Forseti telur því rétt að láta nótt sem nemur. Umræðu 8. dagskrármálið er frestað og málið tekið út af dagskrá. Sömuleiðis eru tekin út af dagskrá 10. og 11. dagskrármálið. Útbýtt er á fundinum þingskjali 602 endurskoðun verklagsreglna skilarétt neytenda, gjafabréf og inneignarnótur, þingsályktunartillaga flutningsmaður Willum Þór Þórsson og fleiri. Þingskjali 618 framkvæmdir á Reykjanesbraut, fyrirspurn flutningsmaður Gunnar Bragi Sveinsson. Þingskjali 643 hreyfing og svefn grunnskólabarna, fyrirspurn flutningsmaður Ólafur Þór Gunnarsson. Þingskjali 644 rafmyntir, fyrirspurn flutningsmaður Bryndís Haraldsdóttir. Þingskjali 645 atkvæðakassar, fyrirspurn flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson. Þingskjali 646 lífeyrissjóðsgreiðslur til örorkulífeyrisþega, fyrirspurn flutningsmaður Guðmundur Ingi Kristinsson. Þingskjali 647 kolefnisgjald og mótvægisaðgerðir gegn kolefnislosun, fyrirspurn flutningsmaður Vilhjálmur Árnason. Þingskjali 648 aðgerðaráætlun fyrir Stjórnarráðið, fyrirspurn flutningsmaður Halla Signý Kristjánsdóttir. Og þingskjali 649 kostnaður við rekstur kjararáðs, fyrirspurn flutningsmaður Þorsteinn Víglundsson. Fleira liggur þó ekki fyrir þessum fundi og verður boðað til næsta fundar með dagskrá. Forseti leyfir sér að óska hv. þingmönnum sem og starfsmönnum Alþingis og landsmönnum öllum gleðilegra páska og væntir þess og vonar að við hittumst hér öll heil af þeim afstöðnum. Fundi er slitið.